Tātou sisi whātasi fuan man malo ke wiso i le suafu le tama malealo, male anganga po ia. Anganga po ia e fio mai e whātum loto o tutu i ele a fio lo walofa. Au ina mailo anganga e te whaola ina i lantou, whāfowin me mle lalolanga. Lea tuae na e au ina loto o una mamlam le anganga po ia. Ia e lofa mai a te i mātou se o mātou mo se poto mai le nālavanga. Male fie lau soso an mai o nei su ke viso lo mātou oli. Amene, vi inga o le a tātou pese ai. O le folafolanga, o le tusi o le evangelia Ioane. Ma tā upu e luas fulmatasi, folafola le fwai upu e tolu, whauau le fwai upu e sefulu. Evangelia Ioane, tā upu e luas fulmatasi, folafola le fwai upu e tolu, whauau le fwai upu e sefulu. O le matua, o te alu, o te whangota. Ua whai atu Simona Peteru i ate i latou, o te alu, o te whangota. Ua whai mai i latou i ate ia, tātou te ofo i maoi. Ua latou o atu, ona latou o ae lea i le waa.
Ai le maua se ia e tasi I lea pō. Ua I le tai au, ua tū Iesu I le au vai. Ai le iloa le au soo o Iesu lea. O na whetalai atu lea o Iesu ia te I lātou. Le whāna ue, pe iai ea ni a o tō mea e ai. Ua lātou tali mai ia te ia, e le ai. Ua whetalai atu o ia te I lātou. Ina alafo ia le upenga I le tū tau matau o le waa. O na o tō mau ai lea. O na lātou lafo lea. A ua le to e mawhai e I lātou. O na toso ai. O na o tāu mawha o ia. O na vai atu leo Peteru. O le ali ia. Ua whaalongo Simona Peteru. O le ali ia. O na ofu lea o ia I lona ofu. A wā na whaasau o ia. I le ua oso I le vai. A ua o mai isi soo I le waa. O toso mai le upenga. Ua ia ia. A wā e le vāvā mamau mauta. Pe 5 ngafa. Ua la taututa. O na iloa lea o le afi malala. O le ia foi. Ua tunu ai. Ma le areto. Ua whetalai atu Iesu ia te I lātou. Au mai ia ni si ia. Ua o tau maua nei. O le tala le lei a le ali. Na o sila le polokalame. Vi ingo le atua la tātou pese ai. Ia ona amata I leo tātou mōri mau. Ia e pei ona iai le polokalame. Ale ngang whaaloalo. Vi ingo le atua tātou pese ai. Mua ngau whakulou leo kaliskia paia. E a whioanga luka kua li whaola. O whakulou leo e manu sa o le li. O le maunga o le kua. Le whiola u whionga ki a kongo man whatua. Su foi le sunga le awa. Whakulou o foi le whio mai. O whaingo le kofi le kua i so o lava se whakawhai kaulanga. O whakulou leo le pai o le kalesia. Pionga kai kai fongo ma lau lau a fongo. Pai ai la inga pese.
Whakulo waku la fia mai o ka kuwainga. O wō ma au mea mamai. Wō mai masangu. O whakulo lele pa iyo le afioanga. Ia wā le su alo le malikoa. Ingangi foi o la inga sa kirialo. Pa ia la valeo a inga i kono lo kausen wakua ma le ngau kala ma le mamano le whatkot. E kula ima le nganga whaaloalo. Whai o a umasui. O i lako uma lava ma soifua mai. I o mako makua. A lai ma basa a lai no keni. E momolia kuai le nganga o le whakalofa ma le ofolofa. Le paia mau alunga o le whapokonga i nge asu. A fia mai, kala au mai, su mai maliu mai. Kako moli mawinga, le saunginga whale a inga, o seo mako ki ngā. Ia, o le ngō, kau e le vau ke vanga fia fia lai. Wa o le longa sifuru kasi, o le whangau ko sifuru lua. O lau whau soloa kua mako mori mau. O ngai whai esko kele o whangau ar kamaloa. Pelea ia, la maka kako mori mau, a ele ia maka mori mau, wha mori mori kakalo kulava ia i kako usom ku wha fingele la amaka, kako whangau kulonu pa i on manumalu. O sa i mai awar kangi. Ngau mia lava le whanga iur kako por kalame, ia kewa oring kako por kalame nge yasu. Pelea wala waku le ulu makua a vasa. O le makama e lua usunga. Le usunga mua ko o lua la ue mawai o keinge. Ai o le a makama i le ulu makua lava ia lo mako ki ngā. Kai mi mua kai aongo ko whaafonga le i usunga ko inga malako mawai. Ia sui sa whai poi poaku ia leo kamoa. E eila ka meke ko konu ia ko avangoa lea. Molo ko sila fio al mako ko finge ia sui. Nga wala au iaile kua ile kausanga i lua afes fun markas. Lo lango mau no mako ainga i sani mo i le vingei. Ia whanga wa sui. Pako maleanga sfinga maukou. Ia. Anga i mai e whaiko mul mau. Ngei. Ako me o. Wako me o. Ia, whamaruru aku langa o lele, i o mai leise o le whanga o sui, o la e kulia koe le kama o lo ngafa mga senga. Ia, singei, o le so o mai ai, o le longa lua le alo makua, singei, taefu perenise, ma le whanau. Ia, a fio mai whainau ko mo le mau. Ja. Tula ia ma le whaloalo. So li tuina lo tau pa ia ma lo kou mamalo. Ai whaftai fo ia tai mo. Pea wanoa. Ia. Se a matale sina tala sina upuititi. Ua
o fai ale oti ma ave whiau o le ori ori. Ai se ai te whanua noa ai. Wa o fai ale malama lama. Ina ia e ufale ia ilona parataiso. Ia, le wa ufale le no matua le parataiso. Ia, o au. Ia o tau silafia lava. Ia, e to aono ia. Ia, mea alofa le atua na foa ai mo i maua. Ia le tau sisila mai. Ia, o le I umale to aono. Ia, o fai a inga umai lato. Oi, le sausa. Oi. Ia, toi o leo matua o lele I. Toi titi atau nu mai, ia e lea whaina lea. Ia, o ngai mamao ai kuan mea ngofo isi, si teine lea. Ia, o tau sisila mai, ia. To alima lalva e ngale I. Ia, o fai a inga uma. O fai whanau uma foi. Ia, a tau tanga i mai e faula tau sisila mai. I tamali ia mali ia tuatui. Ia, o nai o latou a inga na, a o nisi foi. Ia, wale mawhai ona pa au mai. Ia, o nao, tuatuangia foi la tunu. Ia, fai se tala ini. Mafutanga matitina. Ese le whainga tā. Ona ole mafutanga. Mafuta I taimi uma maso om. Ia aiwi lea. Lea ia se isi e whai sona. Sona loto. Pule a lea tua. I ona tangata. Ona ole mafutanga I lale tino nei. Ia. A o pei ole unga lea o I tātou. Ia, tele a ia mautala e fia tala noa le tina. A uman whai lau tala. Ia tu atu le isa whanau. O ia e mana o whai atu sana moli mau mosi mea I titi. Le asina mea I titi na ia maua mai se o tina. Ia. O le awhapie na au na whai. Ia. Le tele fo isa moli mau il mamafutanga o te lo sila fia. O lau I loa. Le mafutanga I matou nei sa matou na nofo I nei sa moa. E ui fo ia sa whai malanga I al tele al taim. Mafuta ia te ia so uma. Whai mai le kala loma kua. Singei, se fulu iwa o kausanga o mga ngofo I marko kama. Ia, kele o kaima. E ngofo asi loma kua. Masi do makua mas koi inga matua o matou tama o mulu maloke. Ai whai mai. E oe whai pusa wha. E oe whai le koko. Koi kiki vai aso a koa o halu fiu e wha akari. Le foi mai. Ai nofo ai I le a inga o alai. Whai mai le no matua. Nofo I. Po o whea te alu ia. E alu ia I le ri lea. E sawa I. Ia nau si tai a silo matua. Ngā ngofua ia ki nganga. Ngā alu le ko inga mawhaiwhai anga mea nguki. Ai ngofua o ngalea. O le fia whai tane o le neilo matua. Ia a lai. Ia lea ua o mali nei taimi. Whai atu. Au mai lau mama whai poipo lea. Nei a ai maliula. E tuilo lima mai. Le ai. Vai oe. O le mama whai poipo ai maua. E tu uoti. Wa halu le tau tamau. E le mawhaina tu ai a oe. O le ala au to e alu ama awe le maa mama. Oi ia. O le lei. O le ai alu pela ma awe le lua mama. Whai mai. O le maa vaenga le maa tau tamana whai iai. A umalo uola. Ia e nofo pe I nei lo ainga. Ma tausi lau whanau. Zalu whai. Nau si tae alo mato tina. Wa I alo ngau lai le a inga o mako kama. Onga o le mongi o lo ngā lo whai langu whangau. A le mongi o lo ngā lo whai lo mako kama. I le maa vaenga nga whai iai.
E manatua pea ia. Manatua pea ia I te mi uma. Ia. Ia o stala le la ititi au ia se o tina. Tele a mea. Ia. Na mai foi le si vaenga la le ia ona vatu foi le la tau ia la tu atu le vanua. Mo si au whanau po ai ai fia whaisan tala e winga le lo matua. Ia ai me se foi o se mea le lei na ia maua mai I le matou mafutanga I le tau singa o ia. Ia o vatulosa e. E mana tole a tau ia whalofi sao tupu nei le malai o le vavau pa ia po apun tau le nei aso. I le pa ia mau alunga o le sauninga o e ona tūlanga whalupe. E on whauna whio mai mtatou mo le mauina whatasia sauninga whale ainga o seo matu tina ne. E ilangona o sili atu le nei aso to tele tātou o mo le mauina na ilo le aso na soifua mai el tina le nei. Ya, pero na umu atu tina mato ainga el matina e nei te ua tau mate mai ia e tau tala atu ia o le sa mui malai mai I tono le ainga le le ngā tupulanga lona lua lona winga e mua sau tonu I le ainga le se au vaenga e muli mai ya e manatu ile maftanga maltina ya vi fa yese mole ma sa to ma fa pola se upu te fam tela ina ile tina no mai le upu le tua mafa fili malai fa mai upu ale se tua mafa fili malai ole lupe matua e nate ta ia le fui mal fuanga e na te whaao I lupe laiti ina ia I loa felelei o ia foi na te sailia le mafua mo le fui il maso tanga maltinal nei o te mana tua ia upo e whaile vāna nofo o maunga marona nu o pang. Wha mai ole, le vāna nofo o maunga marona nu. E wha upu maunga o le tama e wha sa sau yele nu. E mafua le wha langina, ona o mele le uma e tā pena e maunga, molona nu. A ole nu e mita, mai ai uli ya maunga. Ole nale mafutanga male tinane talo faile mafutanga pele o motu ole tui ole oti ai manatu ai mawole to file mu mana tu ai uputa mavaya to I va mataputea fai mai taputea atu mai le taiao o na la seule o to I va atu mai le afiafi ona tadisua leo to I va tina e whapena upol tama vaenga, leo wa fuli mai loutua. Ai au ti mainga, ma o onga, ma whaasinonga, o le a whai lea mataputea, o te ala usu ai le tai au, ma o tali sua ai le a fiafi. O winga o tinani, te lea o timi te sauai, lea ngā au whailau, sa whailau au ta wale taxi. O le mi mita i lo matua le pe atu lau ta wale lumal matu whale. O te le loa la pole. Ni si winga lo matua I nate. Pe whaase e au lo matua. Ia po ani si ona winga sa e. Ai no fia i. Ai pe winga o lau whamatalanga e. Watu ni. Sa o mea uma sa tau mawhai ai le ngate tono le a ingam ta penanga e peo nei. Ia au te loa. Sa ai yuli ale tinane. Sa matu tau mawhai lava e whaile me sili. Sa mato tama whaile mea sili mo se mato a inga. Sa mato I loa le awala sa mai ele tina ele whaingofi. E tala noa mai a ele tele o temi. E pe on tala atu tina o pusa whaima.
tapenaga faapena asa ele matulagona matou te taumafai ina ia sili atu foi sesi taumafaiga o le fanau o le loo matua ia pei mau te mitamita la oa me mau te faia ma tauesi matou aiga e tatonu o lana le sa fai sa ai uli ma tatalo atu ma tapuaʻi atu i faiva a le fanau o loo iai ia o se fiafiaga ia te aʻu i lenei aso ia le ua potopoto mese matou aiga potopoto ia ae mese o le matou aiga nei tou sisila mai luga nei ia tatonu o le ua fuli mai le tua o le tinā ua lava matatoe a ooga na o mai le tinā matua te loo failenā ma oso mo i matou e faufau ai lo matou sa vavali atu le suifuaga lenei matou te e tatonu tatou te lē tumau le suifuaga lenei o le auala lava le tasi tatou te foʻi atu ai lo tatou tamalalagi o le oti e tatonu ua fai lenei aso tāua po le valaau o le tamalalagi i le tinā ia ua manatua ai galuega lelei sa ia faia mo i matou ni te ua tele se taimi o te fauina ia la vatu le avanoa le i se matou aiga faasolo atu ai le se auvaega ia aftai ia faafetai mo lo ua vanoa ia ia se faiasiga o kamaʻi mo le maulaga le ua mai le avagoa ia kia ia ua o le lona lua le matou tinā ia lelei oo mai le kegi makua ia faisi mamao o le mea le malaga mai ai si maikaʻiga ia ua o le lona lua ia ua e pea ua e pele ai le lo makua lea o le vaega uma ia anga fai akula ukala ua e pele lo makua e kuua mai lo le aʻuga fai mai lo makua ki ka ko vai lo sampako pa oi le vai la mai vai la pele paipa fa akumu ka longe a maka mai kua le fatkan malo foi ngale long mela kasi mela lua wale a inga o kasi ko okeli a pe au ki vai nga vai kai mi pe aku ua mel mako wa o vai pe pe yo pai pai i ka ko ngu inga aso ole au Cinderella yo ma ua mas kenyo pako yo wa fai fai alu kenye le o pilai o kenye pa langi mai ai ia ai pe o ma ua la ia e pe e moe lo la ke mi foi le ku o ile a onga a fa mai lo malo makua a wale la va lo la vai alu ka me long ki ngama long kama ia pe yo winga ngasi lo makua e fa ngalunga ka ia ai ku o malo le a on fa mai va ai ko wipu ulu lai ko ngol se fe kama we leng pe a ia mako mai wale ia ai mako ulu leng pe ia kifa me ale e o kafa ia ai or ka loko ale wa so ku lo le a onga vai fa ku kumu vai la u kalong e vai la u pelo vai e uma faku kumba ku ulom kalong e mele awali iau ka le vao ya ngusi of ku lele kai viangi e kai ele vai ele oi la u mai pelo vai a saula lo maku le fia le ku kumbu vai ya o ke ngia ma u paku ai va ai mai lo maku ku kumbu vai mai ka lo fa se u fanga ya o mai ia e fa pe nga winga silo makua ai ika kelelo makua vai me uma momboe le wa uli ele oi la wa ku vai e o mai kenge ki ya ku pelo vai e amo ku vai pe ka wi o e ke fa pe se le ia mo vai le lo le mo popo ia amo popo amo vai fai umu fai saka ia pe o winga nga silo makua fa kai fo e kinga ia silo makua nga ilo ai e ui anga fia kenge palalangi ngai kai mi ko vai me ia waso ia ol makua polonga ole me la o vai fai saka fai umu ia ele sawai ili ke haises de wa ma ngai an mele wa ia o sia moli maunga ke wa kelenga o kala fa ole va ngole sia va enga ia wala va enga ele yo le va enga ia fin fe a nga wa le nga ngo foi fai fe a lo makua le ia mo ko savali le a nga aku ole a nga ia ngo so le pas fala kai vo ngali fa savili vili ko ile me o kuai i fala kai ia pe fa pe ngale o langa le saka o la ngei ia o nga foi vai kai ia fai foi ke alom ko mal ko inga yo ko sa foi le ia fai la ulu ko mingio ia lo ku pope foi le ia nga kai o le mela mali la iki o makame ki lo ko mingio o ke makua ia le ulu ko mingio yang kingang kama e ka sala ala me malaka veli e fai lu ai komingi ke la va pese silo ke le lo pope le mo lo pope ia e pe yo ngai me ngai manku ai silo makua foi i le olanga awa sa o wala i le lo makua le nga wa sa o wala i lo makua e ese mai le siva nga ko lima le ia ai o le fa sa mo foi ia la wali ia ma uma paku o ngale o mai e kuai nga fai le saka ia ka fasi ma o mai o fai le saka
ai o mai le wali ia la kapi o kai ele pelo vai makinga inga la ia ai le ai masikala mai mama ua pea ole le kai au foi le pe ia la wali ia la konga luen ia e pe ngai moli mau pupunga fa fekai kele molo wa ngo kwa kule ngo le siva enga le ia la ngale ko kele le va enga le so mai fa time molo wa no Malor sai fo malange ma ya inga lua male karisia ya o au o lo ingo faftai wa ole wi wa ole wi fa mama o no ku o lesio inoa nga fa ingoa o lo mako ya mulu o so se time ya matio mai I levi fa mai ya silo matua o la o mulu alia le kua kui e vala awala o mulu ya so la o la titi sta mai tala le la fa ya tu le la fa kope mai ya o sole o aso la titi o ha o fa na viane e kulia ma ko e kala ulu kulia kala ulu ayo ka fa mai la I le ulu ya ke ke la ma ko le ka ya la ulu ya avatu a oto o le sio no foi o mulitas fululua a le kaya mala ul ia fainga nge vatu a oto mar kasulu ka mala ul ia kikiro ku malo ko marsalu ia fainga nge kopela ul mau kwa ia umalo mala ul ma malo le fa pele lo makor sai mingi ia umalo ai sai mi ko fas umalo ko fácil le ngoro le ka ele ko mo moi ya pawanga o singa pupu o ko la mo mau le la li alo tatu tsai fa la mo le vanoa ya fa kai mo le mo ya nga wa ule kam mo le fanga mo ngai ya ro ngo atinai ye mo lo ma kai ya wa ulo ye le kili sa mo ma pa wa le sa mo ma pupu wa lom ko o lom ko ngi o le afu o le fai longo le alo fa ko ma ko ainga ia o me fa le kong fe so wa inga ia e pai a hulia lom ku lo mako wang kof ia le ala wa fa inga le ku lo so fu ma wala hulia fo inga ia awa o la le alo fa lo mako wang kof ia le nga ka le va fa nga ma ku ia a o le si fo ia nga ku pulanga lu nga ku malunga ku ia fa solo fo lo nga ku pulanga la iki ia ia lom kua ele feiva se silom kua feiva uma ia fa ngau ia o sia mon ma pu ulia malo fa la lava fa kai ia malo sai fo manuia o na talwai pu time yo le fa top pestala o au o lo ingoa o vasa number 1 ia le wa alu vasa matua o au le la switu langa le lo matua le o ko umala ia o ia le vasa mun mai wait for my turn to be over o au lo na fa na wa lo matua au le nei sorry wa fa le ia o ngau le waru mo kwan mai kai makua ai o la mo ni mau na o tu ua le atu nu nei le lua fe malfa mo li mau tina mo li mau se o so ya patu le ai se li matau i le mea tau la langa o le lo matua ni na o au la fa mo moenga i e tonga fala li o tele pelo atu o le papa fala la langa tu atas ai uli mai ai lom tua e le loa e lo sala langa li e tonga e le loa foi pato la langa se e tonga o no la wai o le asu vai e tamara la ua e pulini sesea atu ua le unga kolisi le un moenga uma lona o ai na fai loa matou tofinga to tofi le au lau vai to tofi le au fai mea ai ai tu mau wa tofinga o princesse le ma fai na setia fai mai le lo matua na o elo fa moe ngai ta mea langa
A manonofo ma se o tina I se ia tele. E tolu wa vai aso umal ma I. A maua sa ma se leni. Ona o tatalo le le atua. Ia au mai se sfusene ma. Pangalia. Na ona fai mai ia wa maua tatupe. A lo le na wa alu ta I. O te lava la langa. Ba alu wa ma I. E na o I alu. E leini I sa. Ina ua maua le manuia e te ua ai a inga. Ma vai si o tina ma vai nga. E se le anga o mātua. Ti ngana ilo e o mātua na o elu wha moe moe ngai tā mea lang. Ai ua avea o e sa iliso manuia. Na e te ilo e patola langa se i e tonga. E na o e lava. E pangalia, e le fai so loto. Fai lava loto o mātua. E ser fain tā. O na e moni ai. E se a mātua tā leni. Au mai e le atua. Na totofi mai e le atua e ala mai si o mātua tina. Ina ne umi se taimi o nole tina e to a tele whanau. Aiwa, iana le pau ale o siau tama. E leo awai mai fo i le tama o siau tama. O no tuatua no ai ngā luenga. O lo momoli mai fo i o nā lufaanga. E se le misia o tina. O no le taimi ua ata. O le taimi ua ita. O le taimi fo i ua tuli ta ita. Ai maria lava, toi sao ningo se o mātou tina whaftai. Io le whafua. Le whafua. Apa funki? Ya. Pafte tele mun matu wa noa ya talo ine ya e whamanuianga te malangi I sauninga whale a ingole tina nei e matu te whaia nei I pumalawa le sofa Isu Kristo. Amen. Ele leileli. Taimi uma. God is good all the time. Ia koe mai sepakpaki ngā mō le whāngau I sala elu le woak. Pei au ngā whamamlama kuila mkanga o ngā sui o lulu makua pe ka ia le wa ko mai le ngā leingo mō mōsi ngei ia walaua kui ai whāngau sui. Ia o la kou ia le sa mafuka me se o mako ki ngā I sa mō ngei. Ia o mai lo e whaid kou mō mau. Whāngau a sui ai whālongo kolo ki ngā sui ia o mai whamon mōle. O la uo te ale ai sa tupe. O lo whai a onga I mea lalanga. O lo ula fitanga. Pe a o mai tā malisasa. E le toi o sa au mori mau nisi vaenga. Ua unga ona oto atu e nisi o whāna walo mtua. Ai a mata sa muli mau. Ile ta otonga muli lava o tina I moto otua. Se tu lo lava le mal pa ia o le ali. Ta otonga muli ta otoa ilo le susu se tu lo. Sa ia ilo mato manatu sa o mato utapua I fafu. Ai lava se tinga ina. Pea o ile taimi o le ato so mai ia I fafu. Peita. E matala mai le potu tipi. Oka. Ia la le lau alunga mai lau pese. Maria Immaculata. Ia o le pese na lo matua.
Se ia o lava ina tau nuu lona potu. E ta oto ai. O usu lava le pese lea. O na o mai leo sa umole mau. Ile mai muli le nei. Ile toi o sa umole mau te le tu atu. E manu fo tatou taimi wa vela fo le fala. O le mai muli le nei alo matua. O faa tolu ona faa maa vai le lo matua le nei. O fialu. O lana faa maa vai nga mua. O le aso le na fai le lau ngā tongi al matanga luenga I loto soa. Sa faa maa vai mai lo mātou tina ia mātou e faa pia. O fialu. O no fai atu lea mama, ai se ame ua e sau noa I faa pena, ai fai mai lantala. O fialu. O fialu fo I se vai se o toe ina. O no fai atu lea, oi, a ngai ke ka upo lano lea ka ke lea koe inga. A wa o lalo ane o lea tal toe ina. E tu uailo na muenga, o ina e ta o tuai. Ai fai mai tala lo mtua. Mo leva na o fialu se va ai se o to ina. Ia o fai atu lo lea va ai o e mama. Upu moni a lea o te fai atu lea o fia, a o whaafofonga lea o fia. A ua e la ngona lo wa e fialu, alu loa. A wa e le fai a fo iso matou loto. To e maa vai wha alua le lo matua. I le pō lava na so ai. Au matou iai ma lo uso, o si o tō lua, ia mana ia ma whanau. E wha apea le tana lo matua. Vili a lai. Ia na o whai a lava le mena mana awai. Na vili a lai. Ai wha maa vai lo matua I. Ia a lai le tua ngane wao. Ia sa wha alo tele mai lava le tua ngane tina. Ia alua, o vai atu, o ile ai o la lava ai maa losi ana ia. O le wha maa vai ngalo na tolu. O le asa to on lai. Ne wha apea mai ai maa ua. Ma si fina lo uso. Ma le anga lo tolua. Pa ai se o whanau. Ua o fialu. O le mea lea. O te whaamanu lua toi ma o whamari ai whanau alo matua nei pe ane o nā tia se mea ia te o tō. A o le aso tō nai fo I lea. Na wala aua ia maa ua ma se o uso ma se o mai. Whapea lea le tala lo matua. Whaai se au whanau. O le pusa tū. O langan pusa tū. I le pito lava I lalo le pusa tū lo matua. Na tango whaasino mai ia le ato mū. O loo iai tonu ia papai. Ma le wha tonu ngai whaapea. A o woti. O na lofta ngofile lo pusa tū o lai iai ia le tanga mū. O loo iai ia papai. A uman whaata ele au. O na fifi leo o au. Ma awe le aisa. Whai atu mama. E se a eme wa e sa uno ai whaapena. Ana te maa losi. E whai mailo matua ia maa ua masi o uso. Pau wanga o lau kala e whai aku ia unua. Whaai le pusa kū. Ko kongo le ako mumu. La ia ia ue papai. A uoki. Ngā rofka ngofi lea. Ea mai ia ngā. A uma whakai lea. O ngā whiwhi lea wa o ia ngā. Wala au singe ima viange. E awe ia i aiso.
Sali mawhai ona o whaaleo ina. I whanau an long matua le whaupunga ni whai mai mat whaatonunga. Ai sa langona lava le maa whanau lo loto. E toi au lia le isi tau sanga. Peitai. Ina ua so sahai. Ile i tai o na au. Le tai au lia ai vili whai mai. Kwa i vinga vili tau al vau. Vili tau al vau. O whai atu lia. Bamba ile kai ya. O ka kou lea wau. Au skali o lai le kai o lai pongsa o lai moboi. Ai whai mai le kala lo makua. Vili kau al vau. Leo ki whika la ngoa ia kau al vau. Yang o kango alea vili ke fong. Paku ia fiafi tau al vau. E kala ngoa ia ipone ale mea lai longa finga ngalu. Nga wala anlo makua ia kau al vau whaapea. E manga o ia kau al vau e sau. E le hai lava sesi upu nga kau kala ilo makua pau lava lea le kala. Lai whai mai ia kau al vau. Whai ia ipone ale mea manga o ai. Ai whai mai le kala lo makua. O ke manga o ia oe e ke sau. Pau wale o langa koe upu. Malanga kala muni muni. Ia anga e sau e avaku ka maiki. Awa o ka maiki. O umanga li liu mako wha ngau ia ko alima. Lea foi o lea whasaungi. Mongi usila mo la ko numanga. Ai sa ia ile kuku unga e whaapea. E ave le ko konu makua. Ai kuru ko lua laiki. Ai le manga o ile lo makua. Fa mai an lo makua. Ave umalang whangau. Ele manga o ku. O ke manga o ave umalang whangau. Langa ave lo whapenga. Uma mais ka maiki. Ia whaya mama. Ku lava whai kalia la ko malosi mwhai al kongon mea nga. Ia kasi lava kalia lo makua. O i foi langa o wilo ai. O le alu le alo makua le umanga o i alu. Ai se kulang whanga ue o su e o la kou lumanga. Le lava ua whai lava e ia. Ne mea e ave umai lang whanga. Ma ave whaakasi ai ka maiki e mga o ai. Le vinga ai. O le aso sa muni muni a lea lea ngā alu ai. Sa whai makoko ngā i lea o uli. Ia o le maasangi ala. E vera lor ko ngai fai lona mea kau sami e le whakalia ia mā kou malolosi wai le loko. Ia e whai a kua musun lom kua o le fia ai. E mei whakari se kua aku loko alang whangau ma whai mako ko ngai. Ia sa mako whakari ai lava. Fiu ai whai a kasi a kare lom kua se kua loko whai kako ko ngai. Whai mai kuu ia i lunga langa wheelchair. Ku rei ia i kua whai mako ko ngā. O whai aku mama. E le mwhai ngā forsia e mako oe. E ke ka oko la whai lo moenga. E mai e lau mea kau sami penga masangi ai. Sa ku ua kuno le loku lau lon mako ko ngā i la sālea. Ka la kiki a, pe ke ale kiki po sa meo le lima le fiafi. Ka umanga whai mako ko ngā. Ke ale lima le fiafi. Ai koe vinga foi fi kau sami. Uma foi langa mea kau sami le fiafi dia. Ai po sa mea le iwa. Ai koe wala au foi. Fe mga e fai sang po lesi. Lea langa ma o mai e loma se o uso fai mai langa po lesi. Angare mako sa fai la lom makiro mai ai ai. Ia pe kai angi. Le mau ke whaana poko a mga ua masi o usu. Ua mo moe foi whaanga u ia marika maka maiki ua lewa le fiafi. Au ma ke ia le pōria. Ma losi ia o le wala awa lo makua. Pako! Ma kukuro nua masfinga, ma sa vali mai loa. Nga ma sa vali mai ia. Ai kolo man mga walo makua. O fiu mama. Wade ai e walu.
ulo i lalo ma le lima le lau ai langa lo salio. Ma mo ingi maalie ko i lava maunga maka. Ma uma ko i lava longa ola. Ia o ngā whaangaka mai e le ngā se moni maupupu. O ngā wā a e alu ale asol ngei matkaimi o ke masalo e pōle le. O whiu e kō lau ma whai aku moni mau. Ai o whapupu aku ia whapenga. Ai se ku aku lewa ngoi se oso. Ia mga i mawhanga ui ai. Koe. Ia malanga ngai fukumun whaano alo. Tātai lava. Ia. Whaatai lava mo le awanoa. E mua na au whaatulou le awhio. I sui kapina kulo. Ka pele au whainga runga pa ia le atua. Ai ngā lua. Ia, sina moni maupupu. Mawhitanga masio mātou tina tua. Pawa lea o sa muli mau. Pupu isi mātou lo matua lea. O le tangata lea. Te le whaafita au lia tea. Se o mātou lo matua lea. O te sulu lava i ai. O le lo matua fwoi lea. E sulu fwoi iai o mātou whanau pia ona o iai mātou sasa. Ona le whaalong tata. Ai ui i lea. Ia, e pule lava le atua ai. I on tangata. E le se mea tu mawhai. Ua i ulava lo naula. Ma ua mou e se atu mo i mātou. Ia, sala pupu lea. Whawhitai lava mo lea wanoa. Manui atu e saunina ru mātou tina matua. Manui al malanga. Whawhitai lava mo lea wanoa. Ia, e winga ni mawhitanga me lo matua o motusia. Wa ue e selo whalonga ka ma unele uska i lo makua. E pe kai e lo whalo makua ia mākok. Ia lo makua e fia ia o ia e pese makalangua me ia mākok. Ia o le pōleanga makalangua mako pese ai. Mako ola mako mui. Ai make o mai waru. Ia asinga o mui mapupu ngai le nge yasu. Manguia lo malanga nena. Love you. Ia. Mo bona u fatu lo le fio Yesu lo sakrami te pa ia le tali. Ma to te fa talo fatu foi le pa ia wa fio. Ni Yesu. Na sina mo ni mau pupu lava ia la foi. Ma to maftanga mtina. Hulua iwa Yesu. Talunga foi mai matura kapit. Ia. O le asu sāre na ma whama vai marutama. Sa o whai lo matua. Tapua i atu. Wa urera o walu iau kālunga. Whamai ia walei. A mata talunga la sunga fu. Mo umama talunga. E au vini mai. Whapeta tina whai mai lomo tua tito i sau. Whai mata runga rua. Te vini mai whai le tina. O lo o vinga lo makua le yakea. Mai ko i sau. E le umama kālunga ia ula vea. Whak oi. Ālanga ula vea ngā runga whai mai lo makua ke araku roa. Ia. Ko mau mai lang wala sutofi. Mo ke o mai. La lau dong no sadio. Ko mau mai tamai vausu. Ke o mai. La lau dong no sadio. Mama. O vi te idea. Lo o sa ko mai. Fa mai oi. Po le vana o vinga ia te to sa. Area o laki lau sau.
Aropo e malanga. E video. O hielo malanga mam. Aro fak. Kaila mo mango. Ia, whaafutai lava mole awanua o no Yesu Keriso. Amen. Ia, mai se patile na whaafutai ei fo i mon mau ale whanau whamalulu atu. Ia, sa ku ale vangoa i le whanau lea. Po le a lava le umi. Iau tau whina ngalo malie. O si whanau lea se o mātou tua whine. Sa tau sia lo mātou tina. Ia leo tu aktu iai lava no umi. Mo ka koula le so mai. A e whaafonga kuro wa ka mai le longo. Ngai malie le wa lava lau mo le mau. Ia o leo awa i mai long kolu alo makua le sa whaakali. Siva and Robbie and Siva and all the kids from Sydney, Australia. It's your turn. Please run by the time. Ia Siva o mai lo mi se whaangau. A ka longo sauro i dalo. Talo atu. Ia lasi. Ia tātou au fia mai le nei tūla. Moli mauina. Sauninga whare ahinga o sio mātou tina. Mai se foi le fionga le tia kono malona whare tō. Ahinga pese. Ahinga au tau o sio mātou tina. Ai ngā tina o si o mātou tina. Tā lofa lava. Ia, o haule nei o siva o le rona tolu nei o whanau o si o mātou tina. Ia vasa, alai, lokeni, le visa, le mua. O hauna o tua tolu ala o whanau paulea. O mawhai ona awa i mamaila o whanau. Manisi o ala tau a ingo. Ai ua le mawhai ona awa i mai. Nai o la tau a ingo. Manisi fo i o whanau witi. O nisi o whanau witi o loo. Whai malanga mai lungo le ea le nei taimi. A tonu e. Tau nuu mai o. Bawa mai se o lato tina o no lo lato fia mafuta mai i lo mato tina. Ia, fai tina o tala pupu, nei umi saimi. Ai, o le winga lana o le mato tina e alai ona lufi mai. Mamalanga o mamai whanau. Whanau wana whanau. Ona te tusa lo nā lo whai ai mātou malawa i sau matua sa ia tā pā ia le lai titi. E le aisa sia whaasili, e le alofa whapito, e alofa whatasi o ia i mātou ia mātou whanau. Ai sili a ia.
no nā alofa i o mātou tai tō lua se tulou. O taimi uma o te vili mai ai, e asi mai, se o tina. E mua lava fesili mai, i le tamaroa lea o lo tō o lua se tulou. E fesili mai lava pōwhia, e ti ngana lei loa English, ai tu atua i le telefoni e tala noa atu lava. Ia matala noa mai fo ia nei tamaroa o māsani ai, i se o tina. O lau whanau, o le tele, o le ulanga o lau whanau, o na i o mātua. O la ua, sa feso soni tele i le whaafai le ina o lau whanau. Na o malanga i Australia, mo se sa eni ngaru mana i le tasia, a fe iwa se lau valuiwa. Ai sa o la tausia, ma whaapea o na whaawaina leo langa o se o whanau. Whato a fitu tau sangore matua, 5 tau sangore lona rua ama le tolu. Ai o malanga e se atulua, o na o se sailinga, o se lumanai, mua la o whanau, ma se o ainga. O na ole nao no ta inga le nao na i o matua, ina ia o walu, tu ula o whanau ia la ua, ai o walu e sa ili mai se lumanai mo lo o ainga. Ai mai se o la ua ma se o whanau. A wale teimi le na ole tu atasi lava le tua ngane, sai New Zealand, o mātou uma, sa nonofo uma i Samoa nei, ia mawhisosoani i le tausinga o mātua, whapea foi le wha o ngaina o tua ngane la Haiti, mai le nā taimi. O toi foi mai lea, ina ua maisi o tamā. Ta o nofo lai titi ai loa lei nei. Ma leo se o tamā e le tausanga iwa tolu. O vaia, o ina, na amatai, o na whaosong fia se o tina i mai, o le tino. O na oia, e se le nau ma lofa whawalea, i se o mātou o tamā. Tātia se o tamā i le whale mariu, whātari se i mai al Christmas. Peitai. Na mātou toi whātatope le whale mai e ave se o tina ua tau whale e tonu o ia. O inala, nā amata mai e ino uilua. A amata mai e ina o na whengai o ia, ma mai o le tino. Ia ina nei umi sa tala. Ai o te tari tonu, ua sila whea umare nei nuu atoa, ma lei tū mālo, le tau tua le nei tina, ma le alofa le nei tina. E o lava le taimi ua whamanawa ina ia na ngaluenga, o lo o tau tua alo mato tina, i le ekalesia, mawtanga tina, ai mai se ola nā tau e pele ilo na loto. E o mai taimi nei. Ia. A tono ia ini sol whanau e fia whaini a lato. Whamatalanga e winga foi le lato mawtanga. Ai mai se o lato sa mafuta. Ma i la ua, ina ua. I le taimi ina o atu ese atu ai, ma Samoa nei. Ai, tina, e tele mana wā, tala e fia mori mau ai lo wola soifua, a wā tari tonu o matutangata. Wa sila fia le atua lo soifua, tau tua i tonu le a inga, o se o matutama. Tau sangan tea nei, na matumalanga mai ai as. O i nei se o matutama, ya fionga e aftialo. Se mau se tūleli. Iai le tae au o umana o sa unia le la ti tau mafa. Sa o tuturi tamai te avero le la ti tau mafa le tae au. O whalongo mai tua. Ua pakia paka aku kua luma i longa poku. Wa tau ai mea ai.
sei vātu fōi. Ta mo e atu le titi whamai. Anti, le lo matua la e wa ita. Sau se ia le wa aipe e se a. No sa vali atu lea. O sa vali atu a e tangi ma ita ma whai mai. Ua umana i loa le lei e lau whanau. E le mawhai ona o ai mua e le i tau mawha, e le i tau sami le toia ina lei luma. Na o whai atu iai pa wa awe sa ti tau mawha le toia ina tali mai. O lai o lea avi. A o lea au mai lau ti. O na o whai atu lea wha amalia iai. Ma lia lo fina ngalo. O nai se se lau wha longo. O lai ua halu le taine e ave le ti tau mawha le toia ina. Na folo mai e lea ma le taine au mai lau ti tau mawha. A o lau o tau nuu le ti le toia ina i luma. Mai oi. Whapea ua pipelo foi le mai tai lea. Ia, whaftai ia, se au tam. Ia tai tu mai le tā mea ai. Ia ona whapea nā lea ona tutu atu iai. O inga nā se o mato tina. E sili atu lea lofa o le mato tina i uso. Matua whawhini e o le mato tamaha. Nai lo lo na inga. Ia ma matou foi. Ia e tele lava tala e fia whamatala petai. Langona lava le mawhatia. Ona o le motia o le mawhatanga. Masi o matatina. Ai tai tonu o lo tau moli mau uma i leo langa tau tua si o matatina. Mama, ia manuia lau malanga. Whaftai whalo te tele mai. O te tai tonu ua alu ma le malie o lo finangalo. O le hafoi se tau singa, le au a lau whanau. Ia, ona ua pau, o fawai na fawai mai e le atua. E tau sei oe ma le whamahoni. Ai aluia ma le fia, o le nā ua urua whaatasi malawali. Le ngata i lea, ia ua urua whaatasi, ma lau mana mea, ua lewa ona emo e misi iai. Manuia lau malanga mama. O lo moli mai alo whaanga o nisa o whanau wale awai mai. Alo lo whatere mo oe. So whamama. Ia le whanau ai e fia whaisitala. Ia o lo taimi nei. Ia, ma lo whaftai. Ia, mai stato fia pat. Wow. O au le neo o te tū la mo mau whalongo longo le taimi e tā me le longo. Au ai pio le sao noa le tatou taitai. A kā kulo le longo i o walawa le nā. Ai whaftai mo le au noa. Ia, nā au a tau whafonga ma tau tonu a whamlenia fo i o tau loto i le tau au. I le whatalofa ma vi ia le li i mea uma. Ia o netani. Ia, o lo matone ia pen rat to tolu lan fana o tenere titi e no for palanki o tenere lona lua e no for afrika a ia e no for la layer fana o lo mto o la o samo ia to la pe ona le me fai lavo na fanga loina se fai lavo se tala ona le mawhai o ne la lofa ma le mātou mawhtanga ma ne tina. Ia, mai lava mai la matanga o te whapupu. O le lua fisu tasi na mamai hei. Mamai man mapusa mea te lea. No whea tōna mātou a inga New Zealand. Aua le aveni kanga sukama kanga le sa wai avaku. E whai mai lelo makua e asu i pou makufa. Ai wha kau suka kai kasimu. E le le ngā wai. Ia nālan mamai. Ia mua lava tala lo matua. Tau anu wha molemole sa uea. Te malie. Au tele ai. Te mana ai tu wha malawa yo. Au whai atu. O le pusana ama ia oe pulea ia oe. O tele toi pulai. Toi pulea oe pulea. Ia na tufa lava na malawa na tufa tufa. Ia fito a mātou wha soa role malo matua. O neti nā. O lo nā loto a toa. O lana whanau. Ai maisi alawa mātou, ai bisi e numera tasa ia.
O le mea lale, o te whaasoa o nelo matua, o lo nā lofa. O le whaasoa o lo nā lofa I so si tangata. Mea lale le whaangaloina nelo matua lo nā lofa mano nā ngā lei vasa, whaaftai mo mea uma. Whaaftai lo wa lofa mo lo wanga le lei, lau lo salio ia souma, lo matou manu iai. Vi ia o I mea uma, ai manu ia tele lo malanga. Ai, o te talo atu. O lo esi o mau maniu lele, e maua tele maua I ngungu. Ai fa mole mole sia ai malanga atu ma batu lo ma ngungu mole le chal mo fa mole mole. Tu ai a ngungu ya e baku ma ngungu mana chal mo ai fa tai tele la mole ama no, fa tai vasa manu ia tele lo malanga. I'd like to thank you, just all her family and friends attending today, because with that we'll bring heaps of love to her, shows her true friends that's been with her whole life. And I also, very lucky person, going back about 35 years ago, I met Vasa and her late husband, Ally. That's where I was very lucky. And I could see her not just treating her own children, her grandkids and the other kids in the village all equal. In the time, about 15 years later, she came to Australia and stayed with Siva, Pilamulu and I. And that's another memory I'll never forget. And now I wish her rest in peace with her husband. And thank you. Salo falava. Ia, ko ke leo ko e leo ke lea. O lo ngo o imeleka. O im sava vai ese le a ingo ala sa kausia o kaule o la po pila mamulu le ko lua ia sa fe o la mai no makua. I wish so ye I kausinga lumakua I kemi sa ola mai ai. Ai o kemi mua sa umite lumakua last year kausanga lea. O de kemi ngā mako mai ai mau lau ki ngā ngai o siwa ma uso. Le mawhanga ia lumakua. Kemi sa usa wai, ma aka ia. E fia ia ngai le sei. Le ia. Wang fōringa ma aka. E fia fo ngai ia laulo sa liu. Po uma au a fiafi. E kakalo lumakua ia inga umalava. Langa whangau, malanga whangau. E alofa uma I kameki e le ea sesi e sili e le alofa. E kukusa langa alofa I kangaka uma langa whangau. Mai a mākou fo I anga grandchildren. O ke whai whawkai ke lea ke oe siwa vasa. I mea umalawa ngai whainga ia ke mākou. I lau whangau, malau whangau. Whapefo I o whangau. Ia manguia lau malanga. Lai alof ke le mai au ainga mai Askaria. Wale ma whainga mai ka meki. A lau whai mākou le sui. O lau moli mau lai kiki le nengi. Whawkai lava. Ma le avangoa.
Ia, koe mai ska pai kele nga mo tiva malang whangau. Ia, o le whamalamanga o le maulea ime o le kama siva. Ai ngā vai kama e le fionga ia ato ni o tui pea ma Jacinta o ngā lua i nei. Ia leo to e fo i mai lon tina. O le maule la so o le longa wha. Ia o le kalainga ia kau ele vau limi. Ele o mau, ele o lava mai ia le whangau whaasingo ia kau ele vau limi. Ai o kau ele vau limi inga wala au ia ile kua lua fe maleiva. O lo lango mau ngei Australia. O le aso kwai le simoli mau o ke songe ia o ke songe o le longa lima. Ia o peongo ko sirfia ke songe wala au ile kua luaf markor. Ka ko kama volo tak mun. Ia mas pak mo songe. O le longa ongo ia o le kufinge ia angongi ia pole kau surf kalanga ia ngiu e wala ua kwai ngiu tere ainga voile le kau ke fai e kala voile ka fi ai se miki ia ngiu male kau si man go falo ia o maya Kope mai. So mai. Eleleli. Taimi uma. Hey. Eu kau pe masia ka kawa mi ka fa ora. O pua nga ole nei o langa. Wa o se mea e fa salva. Pia faiete talia elana faula tanga ave alena mavai fofo yanganga matino nina mavea Malvi inga o le atua whaftai molo wa manoa. Ia, se whao ngā pia le kālanga e whenga kau kalanti. Ia, tulou le manman pa ia o lo fio whalilo ai le Eucharistia. A le kukua fwe silo makua. Ia, mau kou sila fialo kulanga o au numera omo. A o lo ingoa. Yang ko lua le o mila o ngoro hukangan man sa mo ya lo mo winga la kwa le ya la hukale le temi ngeta o ya se se ya la fa ya ya o lo wingo salo ngau ko si la fia ko mo ya ni ska kailo ya wa o le princess ya le ya le anoni matile alai le alofi ni kalolo yo lo manga yo sa manga mea lea o kama mai ngā o lea ngā au si la fia ya o lea lofi kalolo ya o maua e tōtolu ma whanau e o matua tu mai tai e mua ya Pauline Hill da kalolo wani lava mai ona o iai ia sianta mai lai titi ia o le lona lua lea sia tama fa pele alia o la finance po ia lea o siva kalolo ia malonto o le wifa mama wa o ke le loa ia le wi ia le pau fo inga o kama o sia o pele ama pele fa pele lo mama sia kama ia le pele o mala ko ai sisia pele sia kama ko kas ai ko wala ua eu se o kamala e ngofo ngai e skadia eu kele loia po sawe fa se price mai ya o le malio o se o kinga pe wale au mai foi o male ko fe yo ia kan mo mangala fo male ku pe sa o mo ri mai ai la wale ko e vini mai ya la kamai ki o kele lo pola le meu ku
ai wo maku pe wale mafai nga sa sikama wale mo so pa sese ia ele fa umi fo se kala ako ngawo ko sila fia ako ngawo ko sila fia ia nisi fo yo moli mawo le kinga ia fo nisi wala ko sila fia o lo makuangi o lo makuai tafa lo makua ele ia sese o lo makua fa nga ka ia lo makua ole fai unga kausanga la moli mawa ku la kamai mamau ke la kupuang sikan fai unga kausanga len ke ngei na mako fai Christmas mai ai mawa masio ai makio mai eva mas mai ngai o saule Christmas ya o ke mi o mas fiafia ya ko fo ko inga ya le wal second finance le ngala fai ngaduenga ai ngo fo ia o vai ko makua sa mo fona e spina se kai ni fo ile mo se okinga ia o malanga fo ile o suma kuasa ia i New Zealand ia ka mo ma fo ile via o lo mo fo wa kwa ma mo fo kwa ia fa kwa o wa ku ne ya me fai uma me sa umis kai ni mama fu kai malokinga skami ule po se fama singa ne mama fu kai malokinga temia ngama fukanga mafanga ia sa ula longa ia mafanga o le koko kinga mafanga ia o mama fukanga kele foi mea sa mafaso ai e kalakala ngoa e fia nga o koko a maka fa koko lianima a mai alo langa kausa minga langa ki kaya wala au mai mon o koso me ilungo fuasa fa kakala ai o kala o ka ke foi ese sa fai kaka ya ora kwa le fai kaka o kala wa soaya e ko e kala mo mai ya lo makua o nganga mai ya le yo lo ma fa fa ya awale se le ma fai le kingo wa vai ali ma rosi o lo ko lo makua mana kala mo ya ye ke o fa umi le o masinga le la makanga me o uma le sa kinga wa fa ya sa kinga ai fa me vai alo ya ese vai kan kulia ya alo le ka ko vai ya si la mai walo ke alfa pe fa vai sika ya ole ala la mala ilo ese okinga lo ke alo ka ko le si vai o ma ka ko le si vai usala afika ya pen fa ka ka wo ya fa ko ka ko ale ko ya yu ma me ole ala la ma alo ma ko mai alo la ko lo ma ka ko vai ai ko sa mo ia ki si masika ngo mofo ai pe ka mo wa ola o fo franga ngo ia ai ka o wa fai ko ponga le kama le losa le kama singe ole amaka nga ia vai asole ke nge ma ko awa mai ma ko wa inga o so ko fa fingo sio ma ko kama ma ko ai nga uma de sa fa ka mo inga le skola ole fai ko ponga langa ne ko ka wa la usa ola fuanga langa ia o ke saul fai ko ponga nga mo saul la o ko ya lo ka o ko lo vai wa ma mai ka ka o ko lo vai mo ko saul lo la ia le o ma ke mo ai pe ka wale ka la mo o ke lo wa lo le se o kinga a o ko ya ka o ko lo vai ele lo ka mi ko fo i mai ai o ke lo ale nga ngai lo o ke saul fai poi ponga ma o mofo ia a walo ngo winga a ko fo ia ko fo e ka o ko vai le lo ka mi ko e o mai le ala pe o nga ia ile po nga fa ke ia ngo ka wa ko le mali o se o kinga ya sa la mo ngale vai o lu ai pe ka ya samalinya mo naka mo kanya ai tango masio ko wa fa mai o sai wa lava makokoe ngai masinga e fale sa e ngofo a ko we ke mafanga fanga ile o fo sa o le ka o fiu ma o malo roi maka ma o fiu ko fa kanyo maka o fiu ko fa kanyo maka le ai ma se ko e kanyo roi maka me nga mo lo longa a ma fanga yo lo ke mi umana o ke sa wai ke mi o mako ama feilo ai mo fa ngai mako si va masini sorry kama ikisi ako ka
ia fa se o ka ni so ai ke o fa ia fiu e fa ka ni ma e se lo mai ka ni me se sta ko ka ni lo la ia ai au sa ma bia ma o ki le kai kai o ka e pe e o minga nga fa ngale ka ke lo ngai ma fa fa nga lo ka lo a pe ya ia pe la fa ma ma fa ka teni ngo sa o ia a ko foi ia e ia ni si me ko kasara lo ma ko ia o lo foi ka ko wa mai fa nei ia ka ka minga me pe pelo e la o ku ia me pelo ai le sa o me ila le se songa ngo foi fu ma ko fa pe ia ngo fa ia o lo ma ko ta fi o lo ma ko e la o la ma lo se ni ngo fu ala ina mo nga ele yo la kimi le mai ma ko foi la ko si fi o lo ki nga e ngo fo ko ngo po fa sanga mai lai fa fo fa ko ala mo nga sa fa e lo mo ko e wo do ai fa pe no mai i uma i la o la ma lo sa yo e fa lo mai la lo mo ko ke le o lo ki nga fa mai ke fi ki ki lo ko ka ala fa lo mo le ai aki ki lo mau e kai lo ki ka ke ia fa mai pe mo fa ka ula le ni fa kai lo ki ai mo ia o fa sol o ke fa ia ko le o fa lo ia ke fa mai po ile fa lo ai la ki lo mo mau ko ka ka kai lo e fa mai se la ngai la si maka le si maka so o fa mo pe un mai pesto ia ka ko lo mo usala o me la ngala o ke ngele ke mi mamu ango fo la e la o se a fa pe la le o po fa wa le ma ke kala mo wa i mole i kungu na fa ai fa sa mai o le la mo ke pisa ali ai limi wa mo nga fa ngo lo mako aka mo ya sui ele ai ma se amo mai wala mo ko mo fo mala kalo e ka lo mo pe a fi vola e mo wa la ngalo ki ma ka ka ni fa lo mo so wa ile inga mai o mo ka me ki la ya o an ya la fi wa mai o yele ala fa ya ma kalam fa le ai ma so wa ngang fa lo na lo mo ko ya la mo limi ngang kastel limi fa mo ko fa ngang mo ya ma ko la lo ko sa fa fo ngale ka fa e ko pa ma si mo ko se ngang o me as ka mo mi ngang ma wo le wa fa mai wa le ka wa le fa pe na mo le sta mo ni ngang ma wo le wo fa ko so be wa le mo wa le ka mo a fa ya kulas kam o a ngongin fa o me ala ngau ke lo ai musu wa ko le lo nga se le wa o la fe sili po wa o fa o le fa mai na po ai la kal mo me o fa so le ke o foi so wa le lo mai le ma ke ko ke le o pa ka le mo i so le lo mai so ya ya ke le ai mau na ngai me ya ai o winga nga so ma ko kinga ile ma fai ya ma fa ma loing ya wala vai ya ma ko ile ke le akara fa ya ke lo nga fa uma nga ngai pe fa ka ko le e fai ko is po ka lo ma ko ale fai mai ya ke lo wala nga ya mama ya alo fa ke le mo oi alo fa mai sa fa nga mai o fa ma nga lo mai se o ma ma fa nga ya o le a foi se kausinga sa kausi ai oi ya ma dia lo fingai paula von ma lo singa bawa kausi ai oi ma fa ma dia ai lo ma o mesa e ma o ai ma dia la mala ya se passa ki po vai nga le ke lo po vai nga le fia pas ale ai o ma ko ku ila ni malo ya aka kuia e fesa ka ia le lei fa ftai ia masalo la ti le saule talenga ia ko ia inga e sa papa ia foi o ia la maki ke no sa wa ko ia wa aka foi le luma ko le ke ia o le lo pala sa kala a fai e pa wa le me ia le fa mo anga sa mo ko ia ko ta tu le nei as ia si fa le o fusi anga na fa tai lo mo tua anga le fa mai o ke sa mai o ia o ke ni how thank you very much so o le mesa singa me le o le ma fa no ko lenga ma fu na fa tu le pese fui tolu man witi o le lo na lua na o man le o sa le o ma tu toni i le tamai ta ia siva junior le tu la ia tu i
le o loa ne i fa apito me asiva avelo tina fa mo le account o malanga o le se kupe siva me se ka kupe nge yaso fa to lo to lo fionga le ti akono ia o umatala si o matua o ia e winga le lama ftanga ia e moni lama le se me se le mau le tina nei ai na o le anganga e fa fitai le tina le ia basa na umaloala o matai le sa fai o ino foali le tausangan mamai ia mamai lo ai fesili le lo matua ia pato ai le mo sko ngo ngiula we o fili manaya o ar pe me ana ke la ko i fa mai no masilo matua oi ta lo fa neu fili manaya le lei au le lei le alofi ia fa tu ia fa fitai ia fa ia le foto e fa ia mai ma le nei aso o le ainga sa mi ti fa fitai tele la mai fa fitai tele ya awa yo ko e va ai ro ko e valu se popo se ainga fa oi mai le ale po miki le va sa mo le atu le nganga fa fitai tele lava e ia le tali tonunga ma le manatu io o e wa ato ia i fu le nganga pa ia i vi tutti esse o le alofa ia nga le lei si e pa ia lava au whamanianga sa mai a mātou ia i tausanga uma e tate sau ia o le ele mawhaina tu ufua le teime o le au tuku ai o e le tamawhitanga o whaamanuianga e ala i ma whanau o mātou aenga ia leo o fua mai le nei aso i lau sisila mai e ui o leo mai nisa le whanau ai ai lo mātou tale tununga o sau i whaaleo o nātou alo whaanga moli po moli mo o e laua mua atu lo faanga e faatali mai le taime te tau nu atu ai e fai mo sao o ale lo felo enga male tua i le malo tu mau e faavau sao lo le pia ona avato le lo matua le longo ma te mai tolu tau sanga talu ai au sao amo tilo o ingoa e tate va ai e silo matua lemi moa e fiu la silo matua e vala au e le ai ma se si o e fa pe na sa me alo fa la fa ile lo matua nei o to e fo ilo ni usila o te ala tu wa e ane fo le wai kato ila to longo fo fa pe o la me alo fa le ya le no sa wa ni usila ma mai le longo le na ya o la me alo fo se fenga o le fo ma silo matua a sangi e ki ngana lo mai a mo mi le na kala ka ai va au mo ai wa pe wa tu ia la tala ya la uma kala fa ya la fai ya le ono masina le saya ya e van au mai ya pe ya fa mai ya mame ai silo matua na ai tau sima ya fa pe le tala le nei aso vasa ya wa umatu se mato upo asitala au wale me fa fitai to le va o mo fu i maseva no ya wala ve ya le fai mafunga tau moli ya o mato o fa na fai mai ia le fionga ia taefu ia e se foi le fole tuo tau le pau ia o le fole tuo tau wa i la tu umana ia no mato au wana mai ia walo mafana ia no moli atu le nganga fa fitai tele ele i fa pito manu ia tasi au fa mianga malo lofa tau sitama ia na ia mato ia mai ia te au ia fai le fai mo fonga i la tu ia a fai sa ale mato tau tua a fai fui sa se kuai ma o sa matu tau tua e ala le tatu ma tanga mo matu le faia ia se fu tau tua sa fina le tau no matu faia o le faia ia lo fa ma ngalo ma tau ai tau na lo fa le tua ia sao mo uli lo fai ngamalanga ia wa ni lo filo e ngamalo tatu ma tai sili le langi ia o le matu tala lea ia fa fitai la mai ai fa manuia mai te o mai wa mai le luanga luanga ia o le tau tangata o ma o le ti a kono ma fa le tua e wa lenga fai pela o le nei aso le o le ti a kono ai fa fitai te le lava o lo tani o te nofo i le la le lei o lau fa na o a noni o ia o le la le lei no me tasi le o mano sa o le ia aftai tele la ufiona aftai le fonga male fasulonga tato ko kalama ia ono Yesu aftai lo mato no ya koi mai se pakinga koi mai es pakinga mo
Mole mai ma boye o pa mai si. Ya ole mo ngai ole longa fitu. Ole fa ngau lo kua kala ngai ka wa viane ma le tausi. Ya ma le fa ngau. Ya viene ni afiafi na ko le ko yo sama ko kala ba ia masa nge yaso ngua kuia fa ki yo ko sala wa peo ya i peleo ya i ku mawa yo fa ba nge yaso ya le ka fa ilo a fo ilo kangaka a ko mo sila fia e ka ko kalesia o isa pa ke maia ta wa viane alai ya ole me fiku le ale os fulu al long kuole mak foi ele kene sama ku mag wa ya lo kan komunga a maka mai lava le makua yo ole wi ya se so mako ele kausi le makua le mai lava ile kausi ngol mako kinga o buso mako fa finge lo fafo ya wa mai kai lua ya so mala fo mai kupe ya o ma ua man ko finga asinei yo ma ua ngei ke le akula ma ua wa e kausi le mea ai ko ya me mal kupe ya ai o mi inga fa tai le tua al maria ya ma ko kinga ule ko yo sama ko kala ku o ma sa ngol ko finge ai la fa la kala mai luma o lo ma ku le o la me kausami fie ya ta la au ke kia o le fish proper al mektano o le silaso ma ko mai e wo wala wa ku pako o le ka usami lo ma ku o lu aso ile ai me yo ke sau po le al me la ile fia ya ka al ke minga sa wi fanga makai lo ma ainga ia le muku o lo nga o ke alu ke makai ai o lo pala ma fai ai o au ke makai da inor makama o le ma ke ngofo ngai da inor makama ale we manga o ke makai lo wainga ya ke aula ile fikau ya ke e sile ku fali ilo le ya ke vidi aku pako o lua so ile ai o saulo ma ko e no fa ka mel fish pekal mektano ke lo me mani o saulo wa fa wala mo ko o la fa ma ka nulo fia lo o fa e se me wa fia o le ayer fish pekal vai o le fia ya o le kani ya lo manga e ke ake makai lo ainga ka ku vai o le lo ala ya o po la sikala o le fales ko ingo ya lo sa o ma ku ainga ka kali akula so wan ka kala ngoya ya lo au kala ngoya ya lo e okay la fai lo manga o sa lo ma o ke nia o ya lo la me ale nga ngo fo ke le ake makai o la ingo lo kinga o fa ke afia lo vai e ye ni me ka ua e ngo le makai o lo ka ma nga mali ua e makai o lo fa ila o ke manga o ke ka ku o ke le makai o kongo lo wainga malunga ainga kai ninge o aula le o makai o le ainga ia ma ko aku le ku mari ia o la ku fa ku lo ia lo o ke me fialo o ke makai ko wainga ili le bango la ku ke sa o le se fish peka o uma le ngai fa soli wa kum mo fi fish peka ya o fa ku le ya o mo li la ta wan ke makai ai e lo o lo loko ele se loko a vidi mani me yos ya la moku ka mo la o e fai lua ba ya so ai vidi aku ya i al moku kai dua se la kala makai e fu ai le famua le ainga sa ko o fai aku no ia i lo kinga vai oi vai uma ka kala ngo fai ar mu ora ko ngi menga ile fa pe ngo fa ia pia e sa o maku ku pe a fai menga ya ngai ka le lo kinga ai aru ia ko ngi lo ku pe o ia mu ku lo ai
La kuia saonga la ngalmea. Aluaka kala ngo foi o ko. O le maria foi o ngelo makua mo ngawinga. Ya mga kwene kai kere sama ko kala wai. O le ese siwan. O le vai ngale mo fo mai fafo ya pe o ma o masinge yo ngei. E da songa no falongo mai e o sau so ko finga angom. Sau mai New Zealand ke le lo o ke le vilia fa mai awa la fa le prepare masa nga fia ai lo makua o fa ko le fish prepper mai ele o ai le prepper mo sau mai fish prepper le fia ai fish prepper lo nguinga e manga o ke sau mai fish prepper ai o ki a ko ba nga le ya mi ya le ya ai lo fangia le le fenga malanga tina o noma o la whanau lea ko wha ma New Zealand o ia leo le sui o la kou ma New Zealand ia o se ma whanau o le moe malai o le pele a leo ki ngā e ka awa kuloa alai o sau oso mai fusi aku wha mai kano o whai alai ka o mei o le momo o le loko lo makua le makama o sos ka ngaka e ngoi alai e sa wanga ia manga e fusi alai pe o lai fusi alai makua ia o sama ko kala le ngi aso ai ia se fai se kala se ma ko ai nga ia fa solo ko ai la fin ia va ftai mo la manoa sa le se manatu ai atu se mo mau lava sama ai fai ia mo sui manto ai pensa la fai atu ale mo ni mau se afana ona le omo moe na mato usu mai la vai le lima le mame awe uka mea ayo la sunu matua ma o si au whanau fo te i ole whanau la iti la malea whanau le whanau le matua i le toi tala e toi tele se leo pau la wale mea na umaua mai lo matua a matua mai as mato toi foi o te whai la vai avian oka se tuma maa lo masua. O se tina e tuma maa e le manao e se me whaleto. O lona la e, ia whetau i ma lona se, ia whetau i ma na tautalinga o lana wali lau mutu. A whaifoi se au whanau se mea alofa la satina. Ia au mai lava lona ofu e ila ila. A ila lona ofu, mai masona se lau te le lau. E o lava ila stona e a sala satina. Ua soo ma taulanga o whaerua i a su e lava se pito sili o na lau te le. Na au sau e lai titiri se. E ita lo matua. Ia mana o lo matua. Ia match umana mea. Lona se o lana ato. E o lava lona ili. O se no matua e alofa. E alofa ia te au, mala o whana. E ui e lei, umi se tau singa le moe maala. Ia wasa, malie. A whai, sa asu se pupai le moe maala. Ne tau singa o e. Paulava le meo, o ia i mamalos. A whai foi e ini si taimi, e umi na matoo, a matoo mai. E o asu se au whanau e whai melo matoo. Oka, tai lewa na tō o wa whawa i aso tarun tō o. A le whatoa ta silwa i aso taruna misin matoo o mai. Ia wasa, manuia tele lau maranga. Whaftai mo mea uma, whaftai lo alofa, mo maa ua manu ma whanau. O se manu ma pupu lea, tumu lea nganga whanau al whaftai. Talofa, olo iloa onoma. Sorry, kusal mako ko mala o sole o ile, vai. O sama e au kelani, fai masui o uso ma sangani to lua. O rei mena e matua, ko soia o, pio, e wi e ia pasta the third. Mama, o saria wale o mai, o fio mai alo whanau.
Watoto lofata le bo oe. Mama sama noe ya Februari. Efe mai ngafai e. Ai Richlo ifa sfulu maki o mai uma fa surprise ma ka mai failo sfanga. Ia. Lala wa e an. Ora fai au e mama. Sai Ia, ia ngai avangoa wala hawa kai sunga whawhengai o ngolo fia maua se avangoa le sunga ia whaningiko le whawhengai nga ia kere le fiola o pola ma ko lima maupu ia sale o mua e whaia se nga avangoa mo sanga whawhekai ia wafoi le lama whakanga foi mo se mako ki ngā se o mai lau kuka ku maule tula ia mare na tete tau tala foi mare whanau pei on maru le tue pei tau le sule whiama te akono maru na whima wen e ngane le maru nei tampo inga maru tupu mai tama mainga wa inga mtama so ngā pule mtumua i tuau mana taua ai ngi tai mai va fonti tina ni foi pa ia malu nei asu sualo mali toa ya me se foi ia wa tua na utala ya malu fatol lo poi fai tua ni mato pitonu ile mtam ile fia mai vini mtapang ile fuso mato Fantau va'a fia ngai mani maman. Pitai wo fia ngai. Ono li tala li lei ya ala ya Yesu Kristo. O viani. Man no foi ma ingai mota le le na ye se la mona. Se ava no fantau va'a. Man no foi. Ya o te matua ya ai lona lua viani man no foi o ama mai ia vasa. E matua via ia airona lua sa fia mo se avanoa se fai e se loto fafitai o se tala fafitai vasa ole la Paulo lo na tali fale nga o Timoteo o tau lelei o ia te au le tau sinionga o tau fi fatu o le suafa le te fa suafa ina ia vasa o fa lo mo le mau le to fine a siva a pesi o le tinai ma fola lo na au fa soa ile fa ino tangata na ola na fa na o na alo le lava o lo no fo mai tam e o ati e fa soa vasa after tele vasa after lo wa le we le sile ya walum fana fa luana usa weasi ola na tala e mana tua na ia ma uai nana lo sadio a lo ola e katoliko ma o io tali tonu lo sadio ne le ma lo sitala le fa tere vasa mo la talo fa lo fa so fa fo pa u ma tala fa mo lo tolu ma la fana le wa ya lo matai ai e tala fai to le langi ma to ifo ya lo mfana fa mo yanga ya le lo tu ya ma u mfana fa mo le to ina malanga le suma ti akono le malu ni ta poi ta fimala le fa ina malanga la fa i ma to mo ma to pese lo se la lo sulle ma pese le fa ka sale la to atu sia o le fa mo ta to pese fa ta sai Amen.
tele whainga maranga tina. Ia, batena mo le sunga whawhengainga. Ia, whahito mai a ma le whanau. O le a soo poe mon mau a talenga ia tawai a nusi, matausi a tiuli, o le longa ima. Sorry. Ia, longa vat. O le longa vanu lea mansa moa. Noko Tamaitonga o Tauai a Nusi. Ia, tamusi, ko hau ia. No vai pa moni mau Hau loa tamusi, ia masia whanau. Whātulo fōi le whionga ia ki a Kongo. Ia whākulo fōi le paia male malu le kako wā whia o pōko poko e le ngei a whiwhi. Le iau ngō whakaro whaku ia o kou, me o ngō kou sila whia. Ele o koe kele se whasa mua le mere wa ia o awa kele le whakonga. O lau whakaro whakonga kula ia o kou pe kou sila whia. Whewhe hake tamase. Sai pe au pito, sai pe au pito. Ia, se o whisiri pe lau whanga, a whei se e whaisanga kala, ia, lau whakako pe a kungan mako kala. Ai, se whisiri pe e se whiakau kala, e se o lue whese kala. Le ai, ia ngai manga, ia ngai babe kako, ia o Yanusi, a tawa Yanusi a lailo keng, ke masaloko o kele foi o ko si la fia o loko o lua ma ke ngofo ma le finge konga e ngoia kiuli e ko lima le mafanga o le ki kam fa sa mo wa be ngo ba o wa le fa sa mo mo ke le fa konga e ko o ngol mafanga e ko wo ko ba o le mere mawa mo ka le fa sa mo mo whanau e toko ono ma whanau. Toru ta mai whawhine, toru ta mai tagata. O le whasa amor ngā mea, ko a koru kenge koru kama. Io ko mana malama e. Ia e sei koe wha umak me whasa amor ki o ko pupalau whale a pia ko ai ko kele i noa. Ia, ko a koru ko ongon ma whanau, ia ngale ko lua le mo sa mau mai. Mal ka mai kainga leo basa ia. Mal ka mai kainga e ngoia maata. Wala bala ua e whai masui o mako whani. Ia ku iei maa o fiu e lapa. E leifu se mau kele e whaia o le rong makua ia. Ia po ai esa ue whailanga kalanga o pipelo habe ia la abak. Ioi, ai le ai masesi, ere ia o ngā iei. Au ngā uma e o i whāngau, o whāngau, o whāngau, ma whāngau, o whāngau, o whāngau. Au ngā uma ngiru makua. E leila se mā kōmuri mau kele whaia ka paua le mea. Ia manguia le malanga ki ngā ngei. Whai fui mua ka whamanguianga i le mā kou uma labo o mā koma mā kou whāngau. Ia leua mā kou sape e fui mā kou ia i langa ia whamanguianga i le mā kou uma laba. Ya, ke masalonga paua le sa mo le mau pupu. Ma le alu fu le kaimi, mo le vanga fia aila o fia. Ai ko kiki foi mafu me aila nga fa ya po. Ya, o nga fa alo la fa kai. Ya ai se usul ma ko pese. O le ma ko pese fa ma vaile. Ya, ma sia fa nga. Mai lunga le pese ko ngai. E u lango ke le bo mo por pese. O le ma ko pese e pese fa konga. Ko ba ai. Ele ko e faia ka ba lo me fasa mo e uma lo foi ma le ule al makinga o que le ko e faia me fasa mo ma ko ai ga ko o la ba lo fa konga
mal whaalo lava whaafkai. Usu pese, ia. Whakaolo ai malai o kuloto. Pena hiau, koe whetu ngingila, ko koe ai malongi moe mafi. Lay down, my dear mama, lay down and take your rest. I'm gonna lay your head upon your Savior's chest. And I love you, but Jesus loves you best. I bid you good night, good night. Lay down, my dear mama, lay down and take your rest. I'm gonna lay your head upon your Savior's chest. And I love you, but Jesus loves you best. I bid you good night, good night, good night. Ia, malo whaalo alo lava whaaftai, manuia le fiafu. Ya, malo masi, sai be masi. Ya, o mai vasununga tun, on ngumereiva. Ngumereiva ia ole afpe koile la lo pereki. O le ngumereiva ia o aure kukuaku ta ole vao te vanga a fia lai. Ia ke wala waku isia uhani le fafine o alofa iai Anastasia te vanga mai loile awa ni ubelengo mai o isawai. Masia ulafu ma moe inao mai ia te au. Tawi, so mai o kafkafa si altali. Oile fa mon moga. Ya. Ole ingoa ya o na wo to Silvia so to lualea o isi time it's a girlfriend, sometimes it's a babysitter. Ya o Anastasia ola uru makua ya ole lila mulianga tele po ya ola ulonga lua e ngoa ilo kama a ole sifi ro le anga le ainga ngai e ya ele o lava mai paua le nga kai ro fo ro sau longa kolu ya o nepa ya le ni singono lua nepa ya to tonu lana fana kasi le wa mai e ku le lua fua ka kon maros ole longa fa io si o matama le sa lango mau i New Zealand e kilani e ngoe fo ia vasa tala ula ole longa fiero o itako longa lima ia o ka mai ka ile o vasa o lo kwa kele o vasa veo ole longa ongo ia o Cecilia ole sifiro fucking auru ola u pepe u ko vai mai ka aka le kua ko i ya roki no mi mtu no ya o sia fa ngaunga sia unga fa ile leanga e ia ma fa ngau fai ku ako akelle ya ka o ko vai nga o le ala pasia ku ilo wa fingi o ia le wa ka pengan ma ko moli ma usumal ma ko besi kayao ya o nga ka penga le ya usa mako mon mau ya o nga ba ko foi le ngisi ka lo makua ai fa ku wai ka ko kai awale kan ya kan ka ko le li sai mi uma mas patimo le li
Talawhalawa, o lo ingoa o vasa the fourth. Ma ulela whai, mamani maupupu, mo matua ina. O wako e sari kani. Ora e kani mai ngira oro ke fia kani ere o ngora kani. Tasi, Timoteo matau puono, o ia pusfulua. Ia e tau le tau o lele, I la le whaatuatua. Tanga atu ia, I le ola whaawawau. Na palawina I fo iwe. Maua e tau tino atu I le tau tinonga. E lei I numa moni mau tua tele. Mama, e lei ngonono whaatuatua. Alo ola whamu atu. Ano le te mine, o le te mi o mātou ingo, e te tano mo oi, o le pese le la usu, o se pese te tano mo Yesu, e whamatala le langi mono o nganga. Ia o le mod maungan mahua inga. Ia le sa hong whai aku se pese foi e moli e alo whaanga si o mako ki ngā. E ile kala whapalangi foi le whapea action speak louder than words. Mom, you always have a place in my heart and I always love you. There's a look on your face. Holy are the pains that you away. Mighty all the things that you install, 'cause I want to be, Lord, in your sanctuary. Your dominion endures through all generations, and your kingdom's glorious throne is everlasting. Draw me nearer, my rock, my deliverer. Oh, draw me nearer, my rock, my deliverer. Your unfailing love, heart in the heavens, you stretch out your hand. My faith made to stand is for you. Your dominion endures through all generations, and your kingdom's glorious throne is everlasting. Draw me nearer, my rock, my deliverer. Oh, draw me nearer, my rock, my deliverer. Your unfailing love, heart in the heavens, you stretch out your hand. My faith made to stand is for you. Draw me nearer,
Our faith made to stand is for you. Manuia lo malanga mama, e mausa na fuanga ma pile lang. We love you, miss you, mama. Yeah. O le ua mai a kule ngumeleiva, o le lasi, ia po le wifa maumauoa, ia ele o awai mai le wifa maumauoa, le kaungu umeliva ala sa wai. Ai walaua kui 4 generation, ale kinga ia vasa malmako kumai a alai, la usu ka ko pese fa umai mo mau pe a uma ia le mangole la kwa kui kamai a kui malo. Ngo mai male o fa nga o lomkua, ia e usu ka ko pese. Ia mai lola ka ko usu ka ko pese fa i wai mo mau o fa nga. Ia o nga kwa ko le ngoi ka mai a ku malo. Lomkua o fa nga ku pulanga. O mai mal fa nga ai fa longo kwa la o lo grandmother, great grandmother or great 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 grandmother ia la amai. Pala waku fonki fia mai. Anga maropi. If I say all the kids, ia ngiu va mon vole. O ia o a ngongi fo nga. O nga bu mo pes. Ha? Ia. O le ala ka walunga ma ku mo li mau fa ngau ia po we umanga kupu mai I no mako kama alai markinga ia basa. Ia le foka ka ngu mai le sivaenga o le umaku o le generation longa kolu malefa le foka ka ngu mai sula ia malangkama ia o nga ka umai kuwa ele o le foka afa mai ia o nga wale mangu mai le sivaenga ai pe ngo fe yaku ua fa nga ku pulanga pe afa ikau ku ia mako ia o le auso ko mako besi ka walunga ia mako mo ngala foklo le ngol ko mai ku malo le ngang fa lo alo sa ka ko pes
Mama, kole nei manoa, mātou te whātua se ia te oi. Ani o mātou lea, se i o mātou lea lofa ia te oi. I whamanga noi mātou, lau whanau. Ia manuia lau whainga malanga. Alo whaatu isi o mātou te mā. Mo tātou a inga unga o roi le lai. Tō wha mama, masa karameli a lai logeni. Ia manuia lang malanga mama ona Yesu amen. Ya ina watu ia whanaunga Israelu i le nuo le atua. Ia ka mesmat patele na whamolmole ia mo male lofa al whanau ia le noa neo le atu inatu i le tamai atua i malo Marsia ia mai o na lafo atu le tatou au whaipese whamolmole le anganga whaaloalo mo se tatou pese. Whātulou le whio le Eucharistia le no whanga pahia. Whātulou fo i le manu pahia o le tua. Lou le whionga ia kono morona whaletua le pahia le whaingaruenga tutofi le tua so se whata whaitauranga so se marae tāpua. O i whātalo whātu le Eucharistia ia maises pahia le ai ngā pese sa moa o poto poto. Mō lo tō sila whia. O nai le porukalame, o lo uingoa nai lalo ane o le whanau. E le o au la o sa ta mā wasa, mā lai. O au o le uso o a lai. O au o le peipi poe leo le whanau. E mawhau whau le nei asu. Te mga tua i le upu. O le saito e pa ule elelele. E tupu ma fua mai. E ono tau sila mai le tumu, le na tumu o tua i lunga ina. Ngā lue ngā nāre o tua le. Ai, o lea sa whaia lātou mōli mau. Sa lātou mōli mau i le taimi o le whaingo fie. Ai, o lea o mōli mau. I le taimi o le whainga tā.
O le whainga tāna, na te punga mai ai I lātou, na te punga mai ai le lafu ngā moe le no tau sila mai ai o mai I. O le mātou a inga I aso ia, ro keni mapuru malana whana, tasi ale o nau turo, e ai ai. O le nā o nau, a e sa e leo, ka milo I foio. A whaola I aso sa. E le au le fiafi le. Leu. Oa, sa tua I ai le tinalea. Sa lima mapai I ai. O te alu e. Toli mai le u. Fai mai le popo. Fai mai le mafie. Ai ngā sese le tinalea. Sa whangai le lafu ngā moe. Le ana whiola mai ai le lafu ngā moe le ana tu sila mai. O aso fo ia. E ele ngā nganga I altu puranga I aso ia le mātou pahi. Ua tofu. Tonu. Alaua pa o le aso le mule le uru tulou. Whasoa soa tina lea. E iai fo le mātou sefe. E whai pā wala. A whai le mea ai. A whai o se sua reisa tulou. A whai e to rua se fulu I po reisa le tomu sefe. Ia e wape ara le sefe ia e maua le po reisa la po. O wā a e munui ia e te maua le po reisa mai titi. O tau singa na tau sia le tina lea. Tau whaasoa soina o mea ai. A wā mātou ma le whanau lea. O te whaafitai le nei tina. Lo na angare lei o lo na angaro. Pei o na iai le mātou mawhitanga. Sa malanga atu le mātou uso I New Zealand. Unga lau whai poiponga. Ai oso bai lolsik sendi fole le New Zealand le na mua whai. Wa whiu o uso mo tua whawhine ta ofi le mātou tama. E nofo. Se I maua le sik sendi lea. O na sau lea. Ai le ai. Tu sai sau nei au tae au whamamalu sik sendi. O na e sau. Uno le rofo mai le lomu kua le. Pei o na iai. O na tue o atu fo I lea. Mātou nofo. Ia, salo se whai atu se tala si ua whine lea. I le mea o rena te manga tua ai le tō ina lea ma le lo matua lea. Ia whaftai lava mo lo o awanoa. Ia, o lo o ingoa o so se whinga lo kengi lutu. Pamili aku e le so o ngangana Samoa. Ai, kasi ale mea o ke mangakua I ia anti basa. E fia bese. E bese a ia kai mi uma. Ai le kai minga o mangaku ai. Mangakua I le kai minga ngofu ai mama ko I New Zealand. Ngā ngofu mama ko ma le mako brother Limi. Kai mi uma e pepese a la ua. E pepese a la ua, a le pepese antivasa, pese a anko a laia antivasa. Ai o le mea ngā e fia ai anti, pepese kai mi uma, awa e manga kuai anko a lai. O le mea ngā anti whawhikai lava mo mea uma, ngā e whaia mo mako. Aina yo a anti ai mangkua mako, oi mako e sa mama, mako. O lea lofa mai lo ki ngā makako a inga uma mai Melbourne, ma inga a koa mai New Zealand and Australia and Samoa. Whawhitai lava. Ia, whawhitai. O mako uso leo alai. Lea ko silsila mai e.
O le fai pese mua ngā le whasangi, kongo le visa le mo. O aso ia o fai pese ngā mai, e fai pese le kare siangei, o le ko inga i ngō ia kora pōru. O le ko inga i ngō ia sa lasu vai ungia. Ngaka ngā sa lako kolengia le uso le, inga ua, maua e alai le kārengi, o ia le ngāngu fai pese mua i kongo le kare siangei. O e hao fo ia ngā pese ngā le leo lau, o le kaiki, o la vea purainga, e hao le piango, o lo le konga, si olo ma avia, e hao le piango, a o arai, ngā o le leo a, si ungai ko inga mga ilo māku kua e whāu senga le o ngā pese, e hao ngā o le kaunga whai ngā le uso, me lea, e hao masa, whāwhikai kele, e uia inga lua kuri, ngi usila lua kunga o ngā o le loko. Ia ngā anga lua ai o wasai ko anga kele le loko. Ngā ranga kuri o le whakai me whai e le loko. Wai mai o anai ke me whai e le loko ko mumuro. E hei karo ngā rai whai kuri. E lea wasa whawhikai kele lo lofa ia i mātou. O loa anu lofa mai peka masi a mawhangau o le mwhai o ngau mai. Ia o ngā fuafuanga e le maanfia. Alofa le kua, ia mawalo ngō whanga maulunga mālo e whāngau. E whāngau, ia ngā o mori mau nge yasu. O lo mga onga, ia maua se si wasa. Ai leo le maua le wasa e fuki uru mau. Ai o te ngā, ia maua se si wasa. Kongo kākou ai, ia ke o kou whāngau. Manguia nge ia whiawhi, so I fua mai a manguia.
Ia. Moli whaftai le pa ia ila inga pese la sunga te pese ma le tatua inga pese. Kue nātu la manoa lea i le ainga o seo mātou tina. Ia lau talenga le motu na ingoa tuato, a pelo tatua inga ia le motu. O la manoa lea mo sa auto muli mau a maia le o le mātou tina. E lua whalitama. A o ia whalitama e lua. O le ia i umasuni i le asam nei. A mai alafa mon mole ia tatua inga ia le motu. Au talenga tuato ma le tatua inga ia na lafo le no ia sale i malan whanau. Ia awasa lato mo mauso mai ai tinei ma le tu o le ainga. Ia ona tue whasolo tue leo tato por kalame ma le ngan whanolo. O le aile i o meane longo o lenga kue kaka. Ia whakuloa ku le pio i su le Eucharistia. Ia ngaku hoi ua maea o ngā pai u whanua pa ia ma malu o kākou wasu. Ia o le ale koe a whia sa mākou leo. Ia ai pupu lava se o ngā whankalaka o ngā o wasa. Ia ua palu sului wa mei o kausanga lea ua wala au iai le li. Ia e fiku wha, longa wina. E se fulu lima kausanga maki wahai. O le wha makalanga voi la whaia. Ia e wāfu le fulu lima kausanga. O wau, o lo ua o wako tausuria, ma vaenga. Ma o lo tausia ngei maku wa inga i almuku. O whangaukau. Masese, ko lua la whangau o lauiu maweng, o kamao o wasang sale, e kausonga mko i inga i runga. Le ala a o le whamkalanga langa o mai e maku. Inga ua maliu le kamao sale i wasa milu. Ia o whapelo lea o ngā wakue whangaukau musesa. Ia mkausi e loa o la whanau. Mai o ke o la e lai ia o sale i mbasa. O kua whawhinia ia o lukama. Ia o wasa e o ngā mau aku i moli maua. Sa ai alonga inga i ia mpapea o ngā o mai ai le bi. Ai le kaimi o mofo i le bi. E leo le sea longa loko malonga mapapau i o ngā makua i. Ia sesa ma pangaukap. Mai po lea lawa le lima vai goi o wasa i ngā kaimi lau mai kau kukupua. A maua lama singa whasikalo o singa whasifa. Sawari wali a kua i le loa mori aku maa. Ma o makua i ko inga ma longku. Sa whapea ma whai wasa i longa o langa. Ma ele e pi kale no ko wasa. Pea fo sare. Anga i o i al muku i ko inga le ma longku. Sa whapea la ma inga o manliu la i al ko inga ma longku. Makua i o le o makua i o wasang sare i. Ia ele i whapea o moksi ai nga le. Le pia ko loko basa yo i al muku long ai o ala ma me e foi le e fai al e al wako avas kan wanga fa lave o wa e le fai nga msia ya vas a fai ho lai le avango e o kai mia nga ma wo ni usina ia o langa fa nga u lave o le ngo fo me singa o singa ia e al wako i al muku e me fai e fai ia o nisi o kai mi ngā vai kai ia o ke vai mai se o sā o sa velvali aku ma nai e mako ki ko ngā i o ia whape ngā ia lea sa fai ia whape ngā le ia le tui fuanga o le ki ngā nge ia i fo i le siaso
sa alua kuai au kele i makai. Kausanga e whai mai whai se manga o lang whangau i le maka uwhangonga lua i uka kui le ka umpak i anu hape ngā fo i lea ngā ngau i ai ngā lua ai i ngā ua mai a laku pia ngā lua ai i ngā umma fo i lea ia o le pinga o loo mo le mau i le pia kele loko wasa ia lea kou whaafonga nei i se kasi o alo o wasa lea kaua ngau bia e ala koe makai i ala mu. Ia, ngā arua lea whai makai, ea ngā whamakai wai, ngā u whamakai alo leo whangau wasa, whangau sāle, ia ma mangisi o mako kahinga i ala mu. Lea lai pe un kou sisina aku ia i le pepa lea, ia ngai ei kaua yangi, kaua yangus, ia ma posa skulet, ia makai ngā lea ngā whai e lo e whai longa ngā o le pia kua loko o wasa i longa inga. Ia e ngā wawhiathi nai le i makai i le lo. Ia a o lea ua kei la ua mama kai whakasi sa wai i le kewanga. Ia a inga o makai kōrua. Ia o kewanga la o iangi. E lai kiki ai mkua lo kewanga. Bela ngā i le ngai whiawhi ma le whaafonga mai al kāku wauwhia. Ia o le karapupu ngai e winga le ki ngā ngai e kusa malonga ngau aku i longa ainga e o kou whaafonga i mori mau. Lea ngā le whiawhia i se kasi whanga o ngā ua musa roko e mkai le loe nunga ainga. Ia e whaakai le o lea ngā whaakau ngu o alonga mga. Lea o ia ngai ia la ko ia kai ai ia o le kala kule mal fa lo kele pasa ia manguia la fa nga malang so ifo ia mai spai pati mo le do far mo tu ngai ngoa ia tuato ia pe yo no fa ilo atu stai mo sola matutina e lua usunga i elu matutina e wala watu i lewe unu matua o le usunga mua sa le i malan whanau ia o lotu avanoa nei whamole amaia o na so mai lea o tinei ma le vaenga o le whanau ma le ngan whanoalu. O le usunga le iei ni vaenga lea o le koinga le whanga. O le koinga e suafa ia le apai ma kua loko kame. Ngausunga ia vai o ngā maua leo lomkua o le koinga ingo ia milo. Milo le nga usu yang mia makumua o le alo mamel fanga makua sale piko vasa la ikiki milo se faya ia la kuai o mai ia o suila i o sale o ngo sale e makua i le usunga makua o le ala mua kula ko o te whatalo whātu le mamalu ma le paia wa whia le nei tūla e mua le whawhetai le tiakono o le e Mātou te whaamalulu atu ona o kelea o le au loko lea le e whakasa ai o le o koe fo i men mako loko lea le loko lo ki ngā ia e whaamalulu atu ai o ngano le ia e lea whaina lea ai o le lomatua lea ma le matou tina e close o la ua e close
nofo ia lo matua nei, le uson matutina. Ia nau alo na mawhauwhau ilo na ainga. Kusa pe makiwa. O lea se mea laku maia. That's it. Ele mga o e waku ni mea waku mga ia. O se mea e waku ma sesa whangaukau. That's it. E savali-vali aku ai. Can you... Sa na fai me tangi. O lea lava se mea na te maua. Savali-vali atu ai e awatu se mea ma na i o matua. Ia sesa ma whangautau. O au foi. O le lo matua leo sesa. O le whaitama leanga ia. O mea aia ia, e tuu i le pusa, se i o watu te ai, ona whatoa awele i tua i le awaenga le tua. E ofo ia ina pe fasi au. Langa nga oa o mako ainga. Nga oa le i kamikiki le i o le ainga le o le mako lo makua lea. O le lo makua lea o se sa. E kai waku foi ha male leilo kaukala. O le ofuai pa o foi le fai ele pa ka vale. E fai ele ofuai. E ki ngala lo ofuai nga e koso mai alo ni mama ke mai ia vasa. E foi le e fai mai onga o le o fasi ia ai e manga o sau fa ki a mai longa ika nga i. E saula e mo moli mai ia longa mawhauwhau, e ka umai ia vasa. Le mea lai kupui o nga o longa mawhauwhau o vasa. E wakuai ia le... What's it called? E wakuai whaukuanga mō ngā ia. Ia, e le umise mako whamakalanga. O lo kuangange makua lea, e vai e so umai le mako ki ngā e le kaukala. Ai ua mai nge ia o si mako ki ngā lea o vasa a laku i o ia la muku e pese e ka avale i lunga le foloan mako fai o ia la muku ai ngana mako koko e ai i mako ko e ia langa mea le fai ia o lea la ua mako i loa ia o le ka makarge i so umal lo makua lea e manga o le seila poa manga o le ila ia o mea umanga ia ai e fa uma kuna mako se fai se mako pesi mau ke o lo fai se mako kinga se se ai vai sa ia le ainga uma sa kwako afio mai kala mai au ia viele tuan nefia mai sau ata ngale se ata mai o tangata man malo le wa man malo le tina nefia amen mai le upu le ngai lumar ka ko kade amu ia e woti o le li a mata tinei ona po o le alava le nga le fana ue alo mafanau ale tina le yavas le na se la wele le langi lo tato tina le ale me pole ai le ale me tau teatu tu vale ai le na wele langi langa ole lo matua le ne ole matua itawa tele se vai na se e lo matua ne ai ola matua tau mafai atu matua pese mo mole to yo mate walo faanga mole tina ya masa la ulupe sai le solo uale olo uale le alo upale
Manu lele o le vao, mai au le sami loloto. Mala au o le toafa, o te mapua i lona paolo. Le mafutanga ma le tina pele, i aso e tele. Ele ai se fai loto, e pule la vale a tua poto. A e lele
Ia la kau ko ia le pan ia pa ia le kwa le o kula ia mane aga na fa ro ko pa ia malo ma pa ia sa mo ma ina da ai o sa u ye le lo ku ye ke go fu yu kwa de ba ele fa inga o so ko mai gen man ma ke ia fe lo ba ku ale a ya la ma fa isa u pala e non ka bai poku e fioi o ke molo poku le poku e fafiro ia lo makua fanga pau e sau i wa mele ai la e makuia e ala na fa umi si fa makara lu afes furuiva avala au ile aku so mako kinga o inganga ka ka mako mafukanga lo makua le lo mai ga ya luku Mawala au lo ma kukinga pale lo makua le o le avele fol maliu lo afes furuiva o inga nga kaile mako mafukanga markinga ya vasa e ma eu le lo makua ya langa ma eu le lo fol lo makua ya mako o ke saua a fai o ke sau mai kavale te lo ma ke fo ya ku umalo o wafe ai au savali mai sau wa fe ai mo sau la sau ki ga wa resi mak ki ga u fai langi fo la ma au le ki ga ke a fe ai o ka mo ya u lo la nge ke o be pelo si fa ma le ko anti le lo se la u le o ke le fa ka wa sau be ka sa na u ke le lo ko le ase ka u ba fa ke fi ka u ba fa mo fai le ya paku sau e pu le la waka e le ma fai nga malo ki nga la me lo po le ale ka ma fa ki fika ka lo ku i ai o le a o le o por ki nga e ki a fa nga pa ia ko ma muia fai fa le le ai o ma le so fu ele ko fu ia ko lo ma ku i lo nga ai ma fa fe kai le ge lo ma ku ese le e le ka se lu fo il fa na ma no fa lo le ku ai nga fo lo Ewa ma long lama ma oi male kama e fa ngoro maka i ole o kinga nanga ero ma poku nga ki sawa wa fe e ma fe lo ila sa mai se ana sa kawa nga ka mi ki sawa ma fe lo mor ka mi ki sawa lo ia fa manu lo fo ilo fa ko ka ba fo lo ku fo e wa fa ka ko nanga u mi alle ole ko para ma fagau ko ia lang ko pa ngi ore ko para ma fagau ko ere ko fa ya kaya la ma ore ai no fo ngi o ia fa malu lo ko i ngai ko ka ko ai nga anga lele ko fa nga malama ia ko lo kele o ma ka pe ngai le ko ro mo fari e fero e mo makai ngar ka ko kinga ia ma nga fa ro ba ngi le fiaf Ia mai se paki ngai vi ia irene. Ia, so ia e ke whangape wanganga whangatau. Awar po ia whaneolo. O vale lofa muli mo kaku ki ngā. O le mungole la kui ngā ku i le wharikamaronga lua ale ki ngā o vasa. O le ki ngā le o kalamoa, o le ki ngā ngā soifua mai aino mā ku ki ngā. Ai peo whai kai au ia o
ko whaafonga lea, i le karaanga o lo kua. Ia, tinei ma le uso matua ngane la iti o lo matua, ia, no tō noa nei. Ua moana mori le, whaftai lau sunga o lo puleani nei asu. Oi, foi na manatu. Wala amau se amanoa nei whanau. Nei foi sunga lo na lua lo matua. E nā wa umana avatu e tau le vau, tūlang uma, o la ole tu e tau tala iai. Hawa e pe lava no whai atu. Sa lilo a se manatu o le a, o tūlai, avatu se muni ma. Ai a whai o te toe fo i ni mena o sa wai. Ai le aisa moni mau lilo matua lea. O lo na winga i le moni lo o lo whanu sa wai. E whatu lo le pa ia o le mani. O wāne o tō sila fia mo tō te le sila fia lo ingoa. Ia o a o le teine matua o le usunga lo na lua. O a o tinei. O tinei lo ingoa. E to ono mātou. Le ala ua o le to olua le ua tolu ia kasa. Ia a o le ua o. Sa vani mai se i fai se. Hafitanga fo ma le usu nei. E moana o whaamaru watu. Ia ai ngoro tina o wasa. Nisi wale maaua ne whamoe moe po le ai ngata maa o wasa. Ia o le a fai pia lava le mea o lo o iloa ia. Le hongano o tautala i se mea o te le i whaamaunia. A o se mea na atu umutu mai e lo tina. O ina o te taunu o tautala iai. Ina ne isasi sautala. Ia o na fai lea malape o le tatou marutanga. O lo tina sa o te sili iai. Ai se ale mea ua e le te sota iai malau whanau matutua. E ie se mafua anga. Ia tase ala na tala. E iai tu lo wamele pui. To ia te au. E iai le anganga fuao sa le ima vasa. Na alu ale lo matua. Ai ti hai la o la iti. Nau no fai atu lea. Ai se ala ali mea te le fesenga luenga. E fai o oi. E te leo mafuta ila ufana. A o mātou le nei wo fiola. Mātou le whanau lo na lua oi. E te tau o na ye se matu so o tanga. Ma teine ia male tuangane ia milo. E iano fai atu o matu tina o le whanga. Lona a inga ti tama. A o ia le a inga tama a o oi. Le pā. Ina ia le pā o le pā sa o le a inga o le tina. Ia ia se taimi ia whaatala pia ta o wawa sila fia fo. Ia o le tala la o whai atu le nei i tū la. Sa tele le ngaluenga sa whai ni mātou tina. Sa tele fo le mātou o ta inga mawasa. O le taimi mua ana o wheloa ia ia wasa. Na o wheloa ia wasa mai le sfutolu o tau sanga. Eila ai no le tō whino le utamā i le vi. O mua ausingila. Na mao mai ai maluta ma. Ai whaasino mai ne mea o le ia ia le tama lutina. O vasa lea. No sau wārea o tau mai le teine o le tū le paipai uma o le whane. O whai atu e whamule mole. Po o whiale mea o iai le āinga o vasa. Ai a sau le tari, oi vasa. Vasa o le ae o le tausi o alai, o le whaletua o alai. Ai whai mai lana tara, i o au lea. Ia na o tūwa mo mula toa ia. Le ai se tala no whaia, a wafo ia. E le ima whana se tanga. Ai na fasili mai ia tia, o hai oe. O na o whai atu lea, o a o le tamani mia, o a o lo usu. Ia na whai mai nonga lea lana tara. O le alali mea na sau wai. Pāwala o upo no o whai atu iai. No o sau, se i o fia i loa, pe moni o le iei o usu. O le so tanga le nā, ai peta, ua alu le lo matu,
E whale tō nunga mana mi o le longa tua le mātina. Wai loa langa i nunga o le la iti wasa masari. Ai wa mana o ai anu lan whaalua. O mana o ai longa tua ai anu lan whaalua. Au wale kea le au wainga le. Ia sa lei, ma wasa, ia ai me se foi o mil. Ia pe o mea na o le mana tua le tangi nei. Ai le au ngā una a watu si tala. E leo sa, ai whamaru lua se foi. I le a inga tamao, nga yo uso ia. Ia tuatu, ia kawa o le tatu le sotai. Ono o tūlanga o mea le o mātua. O aso na, yo mātua, yo mātutua. E fio ata whai atu le ahamare e. Ia e le mawhaia, e whaia. Nā ne mana o a ia we sari le popo mea whapena. Ia pe o se tala le nā le nei ia fiafi. Whamaruru atu i a inga o uso. Mari tua ngane. A whai fo i o tō sila mai e leo. A tua mai nei fo i le whanau. A nu mia i leo sunga luna lua leo. E leo whaia o ma. Mai whanau, ma le whanau nei. Malanga ma mao mai. Ia whai masui o uso ma tua ngane o lua. Na no foi Samoa nei. Ia o se tala lea. Ia ai mai se fo o sina moni maupupu. A o basa. E ese le maka na whanau ni mama tau. Stangata ua. Wa tau langa tautua. Tautua e lese tangata tautua mutua. Tau langa tautua. Taimina o latoa no sawa e Samoa nei. No o whaimaru tina e na mātina. Ai sau te mana o te nome ma basa na maa hoa. Na maawa ma basa i New Zealand. O i nasa whai ai se mawhitanga a basa. Malo tina. Sa whai se na mawhitanga. E mate ofo i se taimi matana nona a mātua. Ma mawhai atu iai. Whako a ui loa leo se ki ngā e lei loangi mea o le larulangi. E lei loangi kala anga mangi mea kukupu mai ai o lako ai. Ia e whamelo makua ia ngā ngā sa wadwa a ngā lako arpoka maa a mai au. I ole ai o lau whangaku. I se vai ai i me whare kongunga kangaka i asu. Wale i longi wā. Hāruar kangaka i longa māros. Mātua e wha māros i le ave e po whianga whasawari aku wai. Ia ole kūranga ngā i le kāra i le maki ngā ma le uso nye. Ai wasa, ia o ke whamawa lano ia o le uso. E se mawha whanga. A lea se solo whangau e le masangi a kia. Ma mafuka ia kia. I whafo o nye. Nea ua maku mafuka ma le whanga. E ke alu wasa malok whaka. Ke alu malok. A e alu au sau ngisi, au sau Samoa. O ai au koe awhi iai. Ne ma whainga o waru. Ai o kere iawhi wa ai koe. Mane mea lea a whai wa sasi sa au kua. So wa rofa ia o le usu. Whamangalo na ia au whangau. Mai sa o usu makuangai. Ia o se kala lea li ngai kaimi. Ia a se usa kutu se o mai ka ia pala pese le musu mai ai. Wale ai se ka leo whamre mole kulo wale. Lusu losu ma pese. Lan pese. Mo. Ia mai se patina mo le vaenga. O le a
Tuina atu le manoa nei mo le ainga si o mātou tamā, whionga le alosina ma lo ainga, a mai a le manoa leo o na lafo leo le manoa I uso ma tu whawhine o le mātou tamā, o na whaasolo I leo le tātou pukalame o lo so atuai ma le ngāna whaarala. Tuina atu le manoa leo tātou ainga, ai le whaia skala, ka mai upu whai kūlea, I ngā ua si e vaia le waa o kamawhiki ma la lako kua whine nungo le maunga. Ma punga ai upu ngei, e kā liu ai popo. E whape ngā se kula yaku, e kua ai popo ai sea. O ngā lea o soli kuhinga le manpa ia o lea kua. Ai mai se lo o popa ia ma lo o ma manue awa ia ma o whātulou. Kulou le fio lo ka ko ri faula I lunga afio apa ia. Kulou le fio nga le kia kongo. Kulou le fio le ainga sale vi. Kulou pa ia le kalesia. Kulou le pa ia o ainga pangongoa e maise le ngofo alo. Pa va. O lo kula yaku ele leila ba le moko le pau o mangingo leia. O lo ingoa o malatongia, lo Keni, Paulo, Whaamaile, Nuolitia, lo Keni. Paulo, Nuolitia, lo Keni. O lo tulai atu e paisi na mau, I le bau sio tina ma le lama aftanga, ma le tina ia basa. A matamai lau mori mau, I le fitu valu, a ngai lunga, taimi le wo o iai lo iloa lana o ke le paia se mau se meo kiri va iai. Ina ua malanga umal whana wa mulu malo ken o te tau tala I le matawhale a mulu malo ken malanga umal whana wa mulu malo ken I whafo. O le whiaunga le whatua ia kalameli petelo ia o le ngalue ngā le atua. Ia totoia I loa lo tamau Paulo a lai mawasa ia masio tina. Ia o la ua ia sa tamawhaia mai loa le ngalue o ia matamailo I loa. Ua uma o na whamatala isi vaenga la mtanga mai somato ainga mati tipa. Ai o la taha whaila uri mau I le upu alofa. Upu alofa. Sa mori mau e le tofine asi nei, le nofo ai o le lato tina I nei, o nao lea alofa. O te masalo o tolu suto tau sanga talo tuu ai a lai maftanga mawasa, nofo a basa I le matua ainga I le nato sfutasa. Valu sulua malanga so tina I Amerika maniso vaenga tuua mato maniso whanau malo mato tama o I sa mato tina ia. Mato nofo fatas o ia sa mato tina iai so swani matua onga me whapena. Valu malanga so mato tama walu I Amerika o walu New Zealand o ina loa ona maua ele valanga o mātou ma se o mātou tina nei. Tau tala I le nganga whālualo o le umukuka I le ao ma le po. E ai mere lei mai, e mai se o mātou tua. O tangata ne o alai marutanga, o tangata sawate. E ai mere lei mai a nei tina I le tai ao e tau I le po. O le umukuka, o le siona ingoa o le tunoa. O le siona ingoa o le alofa. O wale umutu, le umukuka, e kuku ale anu tangata e whanga ioi. O le alofa, e ala ngā alofa, whanga sese me ai whaleo. A mau ele upu, alofa tunoa. O le whaleo o, umalero ngā sese whale, le umukuka ave I whaleo o ngā sese ai whaleo o. E o tau maftanga I whantele. Nā ia le tautua al mātou tina nei, ia manisio lai. Ia o loo iai, mātua o sio mātou taman, ia alai, mātou nei. Ia o nā ia le alofa au auna mai tua le mtuta, le mkuka, se ia pa ia whaken.
ia e whapengane anganga o sio mātou tina nei, basa alofaanga sio mātou tina, ia manuia tele la malanga. Alofa le atua, maua so no whaanga le lani. O ani se seo sio mātou tina, mau mātou, alofa le atua, ia alofa ma whamangalo, no whaalo whanonoa, ia o tō roto tele. A whai ko kāngisi, sala ia tō tangi. Lea ngai whengkāni mani umareoki, e ma kui ma ki ngā. Ai e o tō mantua, o tātou tangata lotu, e o tō whatotua, ia e maua tō te toi wheiloa, i mga kāko ki ngā, i le ola e whahabau. O le mātou maulea, manu e tele nei aso, whamunia le tua, so i fua mai e manuia. Karenga kungia, ia kuna tpele manoa, i le ainga o sio mātou tamā, ia awasa o tō mori mau, na lafo leo le manoa i ona uso mtu whawhine o sio mātou tamā, whamamole. Ia wa malulu aku, o e whoringa ua vela le whala i le tātou mawhukanga. O le maulenge, o le sau le pepa, o le whionga i le alosinga, ai kalu ai, o ngā o le alosinga o kai ai, whaile mau o le alosinga, o le mātou ainga. Le ala wa kuli mai ai au, whākulo wa kuai, whio whoile ki a kongo mai, kāliskia mai malu malu ngei. O le au whai a kua le mau o le kākou ainga, ioi, ia, o kele mau o whalongolongo iai le kātou mawhukanga le ngei asa. O ki kalpongu foi ai. Walang alea maka oso e le whaafonga. Wa iai mau e mo'i, iai mau e le mo'i. Iai mau e mo'i, iai mau e le mo'i. Le sa whakalai na ia. Se mau. O le mau ngai puaku. O le mau foi ngai loki e loa. Le anga o le whangau a koa a basa mala. O le maulea na whakalai ai kua i malo. O makouri ngei sa wae malima i le kausinga o le ainga. Na malanga na whakalai ngai a kua i malo au maua ma le uso i a paulo. Ma le kinga lea. Ma le kinga i a whamaine le na ka ua nge le maulea o makouri. O lako ia sa lufi inga, le kamawa inga le mako ainga. Isi o mako kinga i a mulu. O mulu le kofinga o lo kama, koe au ia ko koe mai. Le sa kau kua mai le lo kua le. Ua wha au ngā fukialo sa o le ainga nei. Ua whai lani ni wholaunga. O kau kua mai ara i kinga nei. O ie kau mai ai i. O se kinga le nei. Ioi. O se kinga kau kua i le ainga, kau kua mai whamaoni. Kongo le ainga. Leo ko wala au le kua ia te ia ua. Malu se fuiwa kau sanga lunga soifua. Ua makua le soifua wasa i o mātou makua o whai langi fōlangi. Le au whai tau o ki nai. O longo winga, ua afu langa kau kua ia whikialo malonga ainga. Makau leo se mau o te loa tau o whai a kua. Au mau uma leo o bako le whanga. Me la lea, whai ia mo sui o le ainga o whikialo mako ke whapea kua i wasa, a whai o angi whale kongo o whikialo malonga ainga, i le kausinga i a ke oe. Ngā o lea kua e ngā ke silisila, a i kali kongo lo kangata, o whikialo malau tau kua i a whikialo male ainga, o afu lau tau kua i kongo le ainga sa mau pā. Whaafikai lau tau kua, o oe whainga whaala, le pāwhai lele menga i mākou, o au fui. Mawhanga, le fuku mako mau ai le mala malama ma le malosi. O mako upu makala, o le fuku kua ka fwoi lena ea, mai ai ai mako. Whaafikai wasa o alu lau whainga malanga, manguia lau whainga malanga. Whaiau masui le ainga, wha manguia whikialo ma le ainga, whaabau au, whafonga mai whafu, whape fwoi nisi wa le au mai, wha manguia lau whainga malanga. Ia rupamia le akua, ia mo sunga wangoi lunga ma loe whaabau. Manguia ni yasu. Ella manguia. Ele
all the time. Ia mai se mili na le maskala ka baki mili lubat. Ia ala pe a vista no pati moleli. Ia pati pati me la ia tanto. Ia la ko tiki a una ko mau ia. Ai ka ro. Ia. Ia mai lo fio alema. Tulai ava malea ava me whānoano. Ai mo no whatulo. Le fio Iesu ilo na tape nā kulo pa ia. Le whatawhai taulanga o le tua o lo o awhio ai. E awhi fio ai leo e awosi taulanga. Whapea. Le awhi ngā luenga tutofia le tua. Man pa ia o le tua. Tulo. O lo o awhi fio ai. Le ainga o le whatutua. Whatulo watu ila o fionga le ti a konu. Whamalu lo watu talo whai. Ua vivela le whala. Ua umi fo i le sauninga. Ai o te tonu. O le ola soifua tautua o le tina. E mangalo ai. Ma whaia ai ma le fia sauninga uma. Ia e pe lama o no tau silafia. Tina ia vasa. Valus fulma le iwa tausanga. Oka ni tausanga na soifua mai ai le tina. Ai, na nofo mai vasa ilo mātou tōngani. Ile i atoa se lua si fulu tausanga. Ia whika e lai oi. O le ale umile sa tautua ile tina e tonu o le ainga le nei. Sa o manatu la mai. O au te le taufia saulunga ni mea whapea. Ai wau manatu. E tā ua lava. O na whaailoa. Le tautua le tinalia. Ma le osi whea ngainga le tinalia. Ia e mātua. O tua whapine. O lona taua. O ngā o te tautonu. E au ngā na whaailoa. E au ngā mo tatou umalama. Ai mai se poi. O le soifua tutu wae na e tatou whanau. Aro na whanau. I nātou o lo ua. Tamu mai o nātou whainga. I tina ia mata. Nani loko mai a masa māai o lai ki lau mas. O le au mo mau mai le taimi lea. A wā o te hoa. O nā o lea i o walu e se atu ma. Samone e o tu atu lea le uso i a kalameri. Wā o ia ko i sa pia nai mai ai. Ma le tina i lea mai taimi. O le mātou mātanga la mai tina i a wasa. E ala lama o na i lok lama taimi. O mātutua poina i uso mātutua. Pai e mātou tai lua. E ala nāta o o i leo mbuka. Ia o le fia whaitala. O le fia ata. Ai ele o se siu. Ele taua le se mbuka wa o le tina la wala nei masi. Pea ngai na le mbuka. Wan wai o toi ko ia tuto mane ia Paulo ia mali tina ia mai ia pa pena le ona la ku na wa mai tau fatu ata maku lama vasa mali ona ua maku mai te mai le sui ia pai ko inani ko la sui ia mai le sinei ia pa pena malini ia limi ia ile alwaye no kuka wa tama to ina manu tuwa pa tama ya ya ana teni la ya sa swani malo si le tina awale na se sei na tama mo no manto pai ana foi pa tani o ka se ai na pe mandi awa pa na umala ma uso to ma no lo tina ia e pai mama ya pai pa ma o mama ya mai na ua ia ai ngai ai 99 na le tuka. Whamao mo pasai ngana whengai ngā mo mātou tō whātini. Mauso alai. Ai mai se lama ngā tō whātini. Ia, e iani si o loo mo ma. E le tai tai mui mui ia mātou. E vasa i o mātou tō ngai. Ai wā.
e whaksia ia ai. E mo I lapa lau tala. O te moni maawani mea ai ai o mata. E whaituringa, e suru atu wākasa. E numa I o mātou tina, o mātou tima. Te ao o ina. Ina rana tu pai atu ai whamao, ni o tatu wākasa I tūmu le aina. Alu aluai o mātou mawhutanga na wasa, ia. Ona, ua matua mai wasa, matua soifua wasa. O le toi ta ua lava o se toa lua o so mātou tua ngani. Ai o ta ua lava o ia o mātou tina. Ona o mea. Ona o le mawhutanga mawhana mai ia malana tautua I te tongo no mātou aina. Tele nise mo I mau, o mau na mai ia lofa wasa. I oe o te whama o ni moni lea. I lea lofa whapitu. Ai lofa I so se tangata. Atonu o se le sona tāua le mo tatu umalapa. Le tatu a lofa, tatu man whamau, le asa tatu ai tina, ako I tatu sākari ai. Awa a uri le lofa le tangata I le atua, ma moni lana tatu a whapena koe o na manuia, ia mo wha loa I le koe lona saukua, e koe o na iei tina I a wasa. Ia wasa, le amata I sau mau, sau mea le whai atu mo I mau e tusa la lo mawhitanga. A le tatou mawhitanga, whaatai. Na mie atua tua le lotu. Le tatou mawhitanga, mana wosi ngā whenai ngā, tua whapine o alai, whaatai te le lava. Siri lama o na walofa I a wasa, ona o lana, lo salio. Una ola whane ngana. Le ma whai o taimi ruma e o mai ai. O se, e o mai fia wa o lofu atu le tina. O le tina o le aina ma le lo salio e le whai o na le se ma le lima. Tani tonu lama I ai lo blanc tangata. O ina foi. Wala mai ai le manuia, e ngata I whanau a ina, ia maisi o lana I ka sia pene, ia mautatu upu moni lama o te tanitonu lama, o nai o tatou mātua le, lo o te tato mo I tatou umala. Ia o na pauleo sa o tala ai o te malawatu, ia kana leni, sa ua leo sa whaawau vai, ana o whai atua. E whai an mea I oe tangata ia. E a le mahi e I se mori mau. E ana whai atua se mori mau ai le wa ai ai. Wa o le tō whine la titi o. Tō no a o masa.
ai na o na sina whao o lava. O ne whai ukai tau sama tēnei na o mai leo na sa tō o te re na whatia wha. O te loto tēnei na. Ai e se lo loto vai ne no matua ni ne. Ona oa, mate tupulanga le leima le la tama matua. Mai tai o sui. O inana whai mai ai. E pe ia o le se tua fufine. Ai pe ia o se siwai mara na whanga. E le tua ngane. Mana tuna ia wasa. E lo le leia pe ala na ta ua le siwai ea. Me li mamai vai ngā vai taimi mani whai no mato mea ai. A vai a Sofia mato. Ia yo ala mai o mai ala titi e la uku whai mora uku ti. E sina fia le leia ala e basa. Ui ana mato mingo fatasi malana whanau. Ana te sila fia le le e ese la pa. Le ala na le nuna i tu e sese mea. E ala no whai atu o mamoni mawa la palea a tehi o le mea e mawhatia ai o. O tai uma ina ua mawai ua malanga umana i o uso mutu a hana i wha. Ia ni tā ua se tasi wa tai. Ai o maa ole ngā nuema. Ma te ole ngā nuema, ma te oa ai o mai e asi. Na ua o masia mātama matua. Na mai le atu o ia la ua. Ai maa ole ngā nuema o tasi mai. Ina ua mai. Na roto ai leo le te au o te sau. Ma mai foi pea o sau roa. Si mai asi au tama ma mai o ta oto o mai na. E mele na upu. Neni soso mai hiri o hulu. Ia na o soso atu aile iai. Atu mai ai lana mapa e. Ia e whai atu i o uso mo tua ngane. Pa na mole. Ia ale whanangalo le atu ai atia. O te le mana. So e foi wasa mana whanangalo na hima. Ia na nofo pere ne. Lea lava la pere ta o foro tolu se foro tolu tau sama. Talo na tu ue le tamara. Te tinane, ai nofo lava mato nofo. O lofo e la tau tonunga. O le loto lea wārai. Nofo lea wasa. Se e whaina na tau tua whaawau. Mō mato o uso matua whawhini. Ina ua pea no whātu taini lewa maina manao ai. Mailona manao. E tā oto whaatasi. Malo mato isi lesio mato tua mani wa le mana manini. Ai toi whai mai mani mama ina. E le manao e fōi ia wasama. Male whanau lo nai. Le mala malola mato. O le ele manao toi fōi wasa. A le manao ta oto lua mani mato tua mani. Ia. A wawala. O sta mata whaius. A sta mata fōi e whaamo mua ia te ia. Tō whawhini. Tō sa umau mato tō ngane a pēr tō ngane lea. Le mato mawhitanga i no ono. Langa uma mato i whawhi. Ia nena sa ia le mawhitanga. A le tina i ngā masa. Pe ane ta ue ni sika maa le tō tēne si tala. A tawia na e whangia e le tua. E le mau. E le mau. A mato uo mai. Le ma whai na ai. Le ma whai na mua ai. Ai na te le sila fia ina ma mauti noa e moni whanau. Wa mai se mato mea ai. Wa mai se mea ai no mai a mato. E te sili wai ai se arunga. Wa te au
ia mako atu i leo le whārawau, alufu atu nei tātou ai. O lo ala lofa te le mai si a whanau ane me whaina o mai. Leo e nā pio, ma o. Ulu ma whalenga leo o mai e sui lātou. Ia a o me whaina o mai uma lātou. O laulo salio, lea na mawai manai o whanau. O laulo salio ko, ma whai o na umi lo sofua. Awa, whai o lo te talo atu, o le mātou te talo mai mo oe. Ia o le asu atu mātou pese. Mo le atai o mātou wano whaana mo oe. Mai si a whanau, ma rātou whanau. O, Tārama mo lama noa e katono nau tasu ki au malo nei tangata i a whaelea ia. Ma o lama noa te tatara noa te whao se tangi. Ia, o la umul mau, ia, o umul mau a siap tina nei e kena te whawhonga, ia. O la ola te tupua. O te whaaiae, ia uma e whaia le tina, o le tina nei a wasa. Ia, a lualo luai e le misia, ia mo fai me ura na toa ai sa na workinga lokinga na ngau kapa mahua basa e o mai ka ni lava ngua e ninge ia mai ia sa ia lava e o basa e o ia so aso sa kinga e su e lava ka ka wale sa una ia e su e lava ka sa e au mai e o fo na basa ia sa kinga ia o kabaya la ia o fai la ba pe ia la fai no no na ia le la o ma ko o ia la ia fa pe fa na au so ma ko fa pingi o a lai a ma ko mai foi ngai ia ma ke mai foi le fai la ma misi na si lo mo ko ia pe la no ko fi o ko sa so sa wa ya si lo mo ko au sa wa sa pe ko sa fo kagaya me kia ko sa pa lo mai kia ko sa fa ya me ha ta anga me mar ko ko bes nga wa fa i fa le sa fo lo mo ko wale anga la ba ai ta au sa lo ka mama me wa ya pa wa le pe lo lo mai ko ka le pa wa ma le ko lo ko nge ka bu wa ne ko le le a fa ma ka ma ma lo ia yang saya fai fo sai fo ka le ama la ka ai e ka ma mo mo ko pe lo ali ka ke ka fai ai ka mo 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 pe lo ali ma ke la fai ka te ai ko pe ma kala la me ala ko do lo mo le mera ko mo mo ali ma ele ke ya la ka fa ja la ka ne ka mo ni la ka ni ma la ko ki la ka ni ma ka ya le ma ka observar la ko ma ko fa lo mo pa la ka me ki sa abela de ke Claro que no, el esencial no me puede llegar a la esencial. Ya, pasa, y el pascairo lo que maón y la cosa, más también te quiero. Lo hago lo que maón y lo que más. Kami la vamos a ver. Y ahora que no me la vamos a más, el visila, se quiere caer, ya pues se ponga que fue la sa. Kuliah pula vamos a ver, o fue de kasi ngasih ma ya dia mo le fai nga nga kai sa nga wa basa ya ka wala pala ko ko ngangi ito ko ma ya foi al ma ko kinga ko fai fai dia fakasi ke no me fai ko ka ko nga ma ko ma ya te ko ka wa ko pasti ko ma basa kan mo men lesa e fai mo ma ko ya le ma allo mo ko la ma peste
whātai peo ainga, le se whoio alunga whanau. Kia peo na silsila e Porokalame, kia o le vai mo le Rosario, kia o manatu, kia o le atatou pese se viinga o le tua, kia o na maua leo le anoa mo sostasi, kia e fia mo mau, ia wā whoi tātou tina. Ingo le tura tātou pese ai, ia, tui whaawawa tui vai mo buni. Ya, manatu. Mafkanga ini esen penika, nika yang mafkanga mangiru makua. Imon mawaku kaimi le oleh akhir itu aselau balkon sama ngopoi malaikat si usum makua ini lo makua le ida ingat le kialu bayang le bayar. Ya, biaya maafkan ya. O kami may kausinga yung makuha mo kuya le makuha le i. Kau ni umi sa pangkalang. O ngiro makuha ese lero. Ese lero ko ngiro makuha ka ngawal mo.
wālanga lengo ki sira ia kuloa oi ia le whāngau marua le ukua le pia mai o ki ngā ia tinei o whāpango e lea maua sa maua ingia kua ia maa sa i mamuia ia makoia ngai mai ai o le kausanga la sa o koe poi mai ai sa mongi ia sa o whenua ia koe tunga o le kala le mapua ia ko waro loko e koutinga ia e leo se upu ai avangi ai vai angi e upu lea sa ka upai lawa i me ngaka i upai ia e amuia moi whanga o basa amuia whanga o basa aisea nanga o lai e rau la ko angkong antis o kua ia la o i mea kupu a mā koi la ia ngau su mā koki ngā e ko kua o le alanga e alai o lai ma le anga kumu pa lalu o ni ngeki ngā e le pai mo pa marungi o mā koko le ui ai ngā alu su mā koki ngā ia o langa kala alea ia maua pe o kou pēr pangi matakau se uso i la i vi o umi se pamagalanga i le kausanga le pe ama le ua ape ua kasi sa usau ai fo sa monge ia e asiasi mai ai ia sa fisingi ai ia o lo mkua o paisa kingi ia skaria o vai aku e lomba ko o lau no saliu e mau eska kiki ia sa o ko la so le aku e fo ia skari ia sa o fo i pa pena ka o le o ko e fo i mai fo i samo lu ape lu pa sa o ko lu lima sa o ko e fo i mai samo o lang kala sa fo i mai ia o mau eska kiki ia ulo wari ku male le loka kala sa o pa ya ku le loma ku ia ko kikia peka le lua se male lima sa o sa wai o lo ku sa ba ia sa ka e o pe ko malo sa le ia le o mawar kingi le o mawar kingi ale wa solo ui lea o le tikalo ia ka pingainga i le nganga o le kua so mo ko mau i langi mo ka pingainga mo ka kuuma ia anga le lei pui le kua lau panya malanga ia manguia ke le lau panya malanga mama alofa ke le apulawa po i si o mago tinga ua mua ia ki oi ia ole wala lea ma le ma kumu pa lolo mangu ya kele ko kai ko ya ngia ver ki se fua ia le ko yo le fenga le no sa i ye ia ta ko i mai ia ma cha kona le se ko ia sungai fa fenga mai tam so fai statu fa ma fa na waya ya so ko le sa ni na fa le ai na fo ia ta wo mai ni fia ai ma fai ona ta to fa pe tina tau te ya tina tau te ya lua fesfu malvalua ma ngai sa to ani pata e tu ai le fale ia ta fale o te e o mai la tana ta fa no ta wala o me u te lu o no sunam e ui me ia ta fale e fa ia a fa fe ma do te o e fa no ta a fo i mai la
ia tati toi wala au fo ia le wala au an mo si ia wala au tau tanga o isi ata ata e ui me ia ta fale fa tua fa e oi fa mo a fo i mai le to i mai e o so ne ya wala i le doa to le cha kono le mela o ia i mo la to fale mana ai wo to fa fo ma ta to fa lo ile vangelia sa folo folaina le yasu ina ofesia iso o Yesu ya pete afa pia o te alo o te falata ua toe fo'i peteu i lana ngā luenga masana awa o leo maliu Yesu le teimi lea Alewa toe fo'i ai peteu i ona whaiva ma ona tuki sa masani ai ma soifua ma ola ai pangale whaawau tana whisiri atu ienia asa asa le whaiva ai sea lea na ua ngalo le atua ua ngalo le atua Ale upo Yesu i le fiafere nei, lafo le upena. Lafo, mawania. Ua uto mawania. Au mai ia ni ia, au uto whaiva. Nai whai ua i talo le fiafere nei, au mai ia ni ia ua uto maua. Whapenaro tātou tina. Asolona baptisoma. Tua tua ia te ia tina anu ia e whanota i le loranga ne. Anu ia i au whaiva whatina wale tau singa ma tau tuina le aina nu whape foi au mantana ne. Dewa mala au le tua tina tau tina. Tina sa saa meia lo whaiva sa whai le loranga e se tofo le atu. Tātou fia i le fiafi, mata mo fia mo ni mau. O sa a fia finga i o tātou tina, a o whāngota ai le soifuanga le ne, malona i mo. E iei le teime wala au mai ei le atua tina, tau tina. Tau tina. Le o fo i tātou tina mo lona whiwa, e sa saa atu i le atua. O ina i o lo whiwa, sa o whāngota ai, i le larolangi. Au ia nai taumi mai e le atua, lana tautua, ma lana au au na. Tau sangan te le mau mai an, a o watu ala e wau te o mai, ma te o mai malotoro, pati ngā nui ni. Ia ua whāta o to lia le tina o le whaiona to e o mai le mana. Ia ave ala ko niu, a ua watu ala e watu komnio, e whi mai, oai le usa, te akono, o whēle whatua. E le ma whaiono lo mai, ma lau whatua, whea pia se kesa, o mai e inu stato whatu. A watu le siaso, te watu ma watu, i a Lucia o Waleria, whi mai, o lonto o nuole na. Te atu le ai o le taiana. Au whero tōru, te atu lai ni whani. E iei ase aso e te lua whiroa ia. Whātoa whiroa i tina, ia, ma le tina matua, e le aso o nā sosoifu. I whaafutai o leo waru, ia leo whiroa i le whine lea i manue i nei. Ale ngā whaafutai lea, whaafutai o le tautua, ia e miso lana lo sakio pe na taua. Pe na taua lana lo sakio e fai atua o lela faita komnio ala ai alua. Yo, la ai alua le lo sakio e le tua. Ala ni talo le man ia i whanau. Ala ni talo ko le sa taua nau ia te talo mai mo le ngā rena i tonu le mine. Ia ama le tua, le ia fiafi, ia umaona toenga, ia wafoi ia le amatama
i o le asa fia o le tātou tina. Le aso ai ma tātou slideshow pēna. Ia amai ai le slideshow ia whamai atu leo tātou sa mina whale ai. Ia tātou mōro lea ia wāfo i le ua ne chefs.
o le talo o sultana, o ai o tamata, o le mai e tāpuna, la le e o masina, o le pēra, o tio e sa tau ai, o a via tūro loto i le rii, o a nisa sini kumale lofo i lana o le whatawa, pa o te koe a mati mai ni e wha muia mai a tau o tūpura na uma. Maurona rofa i watu le tūpulanga ma le tūpulanga i e mātatau i a te ia. Wantu le ifo ni malolosi nei watu no fuari, e wan whae ino e wha mauro lalo. Uara soswani atu rana ona Israel, ino mana tunatu ino na lofa. Le inga e tuma, le alo ma le angana po ia. O ai o tumata i o whia mai e ta mai wa, ale o ia masina, o pe ai tautia pe siauta ai. Ma wia po ia e le sa un sale lo fato a tupu. Ia tātou tālo, a me Jesu Christo mātou kumare tā, hei o kina o nie o kia tālo o sini pa ia o tōtana, i hei a me koe mo mātou tana, mo mātou tōtoi e atu e, i hei o whakapoa mai so te kasi kua ki a koe, sa e kia kasi e kia me o roni ki kātou e, ona le whakapoa tālo o ia Maria. Maria i mākula tau tātou supanga. O le mamia mai le tue sisila meu e manatu e le tangata. E leo leo nei o tātou loto ato mo tātou mafu pau ia ke riso Jesu. Ia i luma i tātou umalawa whapianga le tua le ona le manau suafu tuma. Male ala, male angara. O ia, ia to e ma me fiasi.
mai.